Taeao manuia le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi i le maleifua mai i fanuga lelei o si o tatou atunuu. I lenei taeao o le aso Toonai aso 23 o le masina o Aukuso 2025. Ia tatou talanoa i le aso Toonai e mafai ona tatou faapea o le Sapati o le Atua. Ia afai foi tatou te faitau i le sifo ai o galuega o lea aso ma lea vaiaso, ia o le weekend o le faasifoga o faiva o lo tatou atunuu. Ia e faafetai la i le Atua ua mafai ona tatou patipatia malo, auā o ai na iluilu ma talotalo e mafai ona tatou toe laulua fesilasilafa'i i lenei taeao. O le uluai vavega lea e faia i le Atua i le tagata soifua i aso taitasi uma, o le mafai lea ona e maleifua mai ma ou ala mai ai i lenei taeao, faapea foi le susuga i le Leiataua nei. Ia, faatalofa Samoa i lona aoaotetele ma lona maliolasi. Ia, taoto a o se ala ua oo, e leai lava se vave, leai foi se poto e toe tosi se isi matalalaga aua o Samoa o le atunuu tofi e talatau Toga ae tau i Samoa i ona tofiga. Lenei la taeao i le alofa ma le agalelei o le Matai Sili i le lagi. Ia, e fiafia foi Asiata ma Leiataua e pei lava ona logologo puialii mai le aso ananafi ma le isi aso o lenei vaiaso. E siui tatou faatalatalanoaga ma faatapenaga o le faiga palota a lo tatou atunuu, mai se Vaega Faaupufai o lo o tumalo. Taatia ia le va o le fogavaa ma tulaga ua taoto mai ai, ae tatou o i le Vaega Faaupufai na tumalo ma maumalo. Ia, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e pei la ona i ai lenei taeao, faiva ese foi Lopepe. O le aso Toonai e le masani ai ona fai le tatou tautaiae se i vagana ia ua i ai ni a tatou mataupu laualuga aemaise o le moomiaga mo lau faafofoga maua Samoa. Ia o lenei taeao lea ua ma faatasi ma le susuga i le Leiataua. E le toe tau sula fala i e aua ona paia ma sa ma faiga e tausi puipui futi ma uapaau aua le toafa o alii ma le toalua o tulafale alo foi o le Malietoa aemaise o tapaau tetele e tausi e le latou lauga ma le Fale Manono. Ia i lenei taeao i le agalelei o le Atua. E fiafia e faailoa atu, o lea ua taualuga mai faatalatalanoaga o lenei vaiaso i lenei taeao, galiugalua, ia ma le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa seei lona tofi faa-Taitaifono a o amata mai lenei Paeaiga, peitai, ia o lea ua pale e fai ma taitai, e le gata i Taitaifono, a o le Taitai o le Vaega Faaupufai. I lenei taeao, ia, se i ou faatalofa muamua lea ia Taua ta te le i o i Samoa. Malo, good morning. Good morning. Good morning. Pia manaia foi lagona o le morning. Yeah, pe manaia ka gagu le taeao. Good morning to everybody. Taeao manuia i le faafofoga a le atunuu, i ona tupu ma ona ee. Faafeiloai atu i le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lenei taeao. Ae ta te le i o i Samoa, i lau tala malie. Ua o au e le se tagata o se taeao. O le tagata o le po. Leai, ou te le usu po i nei mea, ou te le ala po. Leitioa matou fiu tatali o lenei taeao. O, e tele na, na, na foi lele ou te fai au, au mafutaga faitaugatusi agai i le leva o le po agai i le vaveao. Ah. Tusi Paia. Ioe. Ma, ma, ae pei la e tau fai sina au tamai moe umi foi lele pe ou te auala po se mea o le 9, le 8, 9. So le au pei e fou lau ala i lenei taeao. E fou le tou aiga le Vaimauga e. Ia malo, malo le tautua. E leaga e faigata le, Ioe. faigata le aso ma le, ma le faaiuga foi o le ta Look forward lenei taeao. Look forward. Ia, o le a maua i Samoa. O lea ua mafuta mai le Taitai o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Ofisa Autu o le FAST, ia, i le Maota o Samoa po i Vaitele, i lenei taeao na liugalua o le mea lea. Ia, good morning, faatalofa atu, taeao manuia i lau susuga i le Laauli a le Malietoa, Leuatea Iuli Asiata Polataivao, ia, Schmidt, ia, i lenei taeao i le agalelei ma le faamaoni o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, afio maia ma tala mai aoluga o peau ma galugalu o le ea i le tatou sumu i lenei taeao. Malo le soifua folau. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, a lua afioga o le fofoga o tatou polokalame. Ia, lau Afioga Leiataua, ia, aemaise foi lau Tofa Asiata. Malo le soifua manuia, ia, malo foi le lagi e mama i lenei foi taeao manuia. Faafetai i le Atua ua tatou toe fevaaiai e ui lava o peau o le ea. Ia ae viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua maua foi lenei laolao taua tatou te feofoafoa'i ai. Faatalofa atu foi i le maimoa mai a si o tatou atunuu, paia o Samoa aoao i Samoa nei ma atunuu mamao, ia tainane fata e fia aua le aufaigaluega totofi a le Atua. Malo le soifua manuia, malo le lagi mama i lenei taeao fou. Talofa lava. Ia, tatou te taufai faatalofa i le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi i lenei taeao, ia, aemaise foi o lona faamaoni. Vaavaai atu o lea e sagisagi faamanuao le foliga tausaafia o le susuga i le Taitai. Ia, lau susuga i le Laulele Malietoa aemaise o tatou atunuu, o a mai lau susuga, ia po o lau afioga foi. Ia, ese mai lava i faatiatamai ma tapenaga faapolokiki, o a mai lau susuga ma le aiga, lou soifua maloloina ma tulaga i lenei taimi? Ia, o le taeao fou lenei, ia e fou foi mea uma. O le tulaga lava lena o lo o i ai le savaliga mai lea aso i lea aso. Mavae foi ananafi ma ona feau ma ona tiute, ia ma ona foi faafitauli ia ma ona luitau. Ia, o le taeao fou lenei o lo o tumau pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia mea uma e tusa mo le faafesili. O lo o i ai lava le mafanafana i taimi uma ia, ma le faaauauina o le tatou valaauina. Tiute, faiva ma galuega. O lo o manuia foi le aiga. Manuia le itumalo ma galuega faatino i aso uma ma taimi uma. O lo o tatou tofu lava le tagata ia ma lana matafaioi, ia, ma galuega ia, ma mea uma o lo o totofi ai tatou aua le tatou valaauina i le atunuu. O lo o manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, viia Lona agalelei. O le a tatou o loa i le tatou faatalatalanoaga i lenei taeao. E i ai foi le talitonuga i le pofalaga o le tapuaiga a le atunuu, ia, ua faiva ese le pepe i lenei taeao. O faafesili foi o le a ma fesiligia, ia, ou te iloa faamalie lau susuga i le Taitai, leaga o lea na tau sue se ma avanoa i mea o debate foi ia ma tulaga o le tou, mo outou taitai. Ia, malie a o le a ma o atu ai ma fesili ua ma tapenaina. Ia, e, o le a foi le tulaga e oo i ai, ia, ou te iloa o le toe ta lenei aua le faafofoga maua a le atunuu. Ia, i nisi foi o vaega e ao ona manino ai. O lau faafesili muamua, lau susuga i le Laaulialemalietoa po o lau susuga i le Taitai, e le na ma le laina le tulaga o fetosoaina faapolokiki ua i ai nei totonu o Samoa. Ua matua sii lava le fala o le itu ia aemaise o le atunuu ma le le mautonu. E le na foi ma le laina le tulaga ua i ai ia le faigata o le soifuaga, a lalaga isi ua taugata le soifuaga, a lalaga isi ua sili pai i alafai ma tulaga. Le isi mea lea ua faaopoopo mai nei luga, o le tulaga i faamai ua toe aafia ai si o tatou atunuu i Samoa ma tulaga uma faapena. E mafai ona e saunoa mai? E mafai ona e faailoa mai o le a se mafuaaga e ala ai ona tatau ona matou faatuatuaina lau susuga e te tauaveina le faigamalo mo le isi 5 tausaga? A o le a foi se fuafuaga o le fofo o nei faafitauli? Ae mafai foi ona e fofoa faafitauli ia? Faamolemole. Ia, faafetai Asiata. O le tulaga lava ia i faiva faataitai ma le filifilia e avea ma taitai, o mea na e patino i le atunuu. O mea foi na e patino i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua tusi aao ou te tauaveina le tulaga faataitai. O le faamoemoe lava ia i le tulaga o le galuega faataitai, e le o se galuega faigofie. Aua foi o le taitai e ave uma i ai lelei ma faaletonu o se galuega. Ma o se mea foi e tatau ona matua mataitu le o le a taliaina le filifiliga, ia e i ai lona talitonuga e mafai ona ia tauaveina. I le faafesili i le taeao lenei i mataupu uma o lo o tutupu mai si o tatou atunuu, ioe, e le fou. Ma o mataupu ua leva ona tatou feagai mai lava i le amataga ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tauave le atunuu. Mai lava le uluai aso na uma ai le filifiliga a Samoa, ave ai le faatuatuaga o le FAST e omai e tauave le atunuu. Mai lena taimi e oo mai le taimi lenei, o lea lava e tau avamo, mafai lava le tosogamaea e aumai avatu upu ma tala o le finau mai foi o le la itu ona o tulaga o le faaiuga o le faiga filifiliga. A o le faamoemoe lava ia mo le tauaveina, ia, na e te lua silafia Leiataua. Sa ou ai filofilo ai ma ou tulai o le Taitaifono o le aiga e lalago i le na matou filifilia e avea ma taitai o le Vaega Faaupufai. E le i ai se mea na ese, e le i ai se taumuaalo, na matuai tu atoa ma le agaga atoa ma le loto ma le fatu atoa ina ia tau lau o le filifiliga a Samoa mo le FAST. E oo mai la i le taimi lenei, e ui lava ina toe lualuagia le faamoemoe, ma ua tulai ai ua fesiligia ua va le fogavaa a ua faaiuiu le nofoaiga, ia e le i i ai se tulaga faapea o le a tuumamulu ai pe faia se upu faapea give up, po o le tulaga o le faapea ifo le tala e faauma loa i i, pe faataape loa i i, pe faamuta loa i i, e leai. O le talitonuga ia mai le amataga, afai ua filifili i matou e le atunuu e tauave Samoa, ia o e tauave ia tau i le tini, ia o e tauave ia oo i le mea na i ai tautinoga mo le atunuu. I le faafesili la ma le faapea mai i tulaga o luitau ma mea uma ua i ai i le taimi lenei, ioe, o lo o feagai pea ma le fofoina ma le taumafai e puipui ia ma soa le pule o so o se luitau o lo o agai mai i le taimi lenei. Ia, o lea foi ua faasolo taualumaga o le gasegase a Malo, ia, ae e le o malolo si o tatou atunuu. E le o mapu foi upu ma tala, feeseeseaiga o manatu ma lagona, feeseeseaiga o finagalo, aumai avatu le talitonuga o lea pito ma lea pito, ia, ma lea foi vaega ma lea vaega. Ae o le talitonuga, ia, e le gata ai i i foi i luitau e le gata i le amataga, a o lea foi e fotuai mai ia nisi foi o faafitauli fou. E le i mamao atu le mala faalenatura, le tsunami mai Lusia e aafia Samoa. O lea foi ua tatou tofo ma tatou oo i le faamai ponaivi ua fano ai foi nisi o fanau a le atunuu. O lona uiga, e faaopoopo pea le tulaga o le mamafa o le tauaveina o tulaga faataitai. Ae i lou lava talitonuga ma le tapenaga o lea e tapena i ai le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua latou filifili au e avea ma taitai, ia, e lagona le agaga o le loto maualalo, ae lagona foi le agaga o le faagaeetia ona o le talitonuga ma le faatuatuaga o lea ua aumai. Aua e pei ona ou fai atu, ia, ua sui ia fetuunaiga o le filifiliga o taitaiga ina ua i ai le faafitauli i le Vaega Faaupufai. A o lou tulai e tauave faafitauli ma luitau ma mea uma i le taimi lenei, Asiata, e le fou. O faiva alofilima ia na ou feagai mai le amataga. Pe na o au le amataga, pe na o nisi le amataga, iu lava ina toatele mai le aiga ma faamaopoopo ma tulai, e le fou, sa tapena pea ma le atoatoa. Sa tapena pea ma le talitonuga e tau lau o le faamoemoe. E leai foi se tulaga e faasausili pe faamaualuga pe fia tagata iloa. Ou te talitonu ua lava tapena mea uma sa tapena ai le amataga e oo mai ai i le taimi lenei. O a foi faafitauli na feagai i le amataga, o lea lava e alu lava le soalaupulega ma fai le tulaga e foia ai. O a foi ni faafitauli o tulai mai i le taimi lenei, o le mea lava lena e tasi. Ma e leai se mea e faapopoleina ai le mafaufau ma le loto ma le talitonuga o lo o i ai le faatomuaga. O le faatomuaga, ia taunuu ma le manuia, ia fai le mea sili, ia manuia le Vaega Faaupufai, aemaise ai ia manuia Samoa i fuafuaga uma lava o lea na tapena mai le amataga. Mai la le 3 tausaga, lea la 4 tausaga, e ui e le i uma le nofoaiga, o a mea na tutupu, na ona malolo ifo lava pe gase laitiiti, toe faatu le faga, toe vaai ma toe tilotilo po o le a le mafuaaga, toe silasila ma vaavaai po o le a le fofo, toe vaai po o le a le isi laasaga i luma atu ma le lumanai, ina ia faaauau pea le malaga. Faanaunautaiga o le tutū faatasi o le auvaa fou ua uma ona filifili, e alo mo faamoemoega i le tolotolo lelei e taunuu i ai le faigamalaga. Ma o fuafuaga uma lava ma lavasina o lea e faatulai i le taimi lenei, ua lava tapena i lou tagata ma le faamoemoe ma mea uma, ia, e i ai lava le talitonuga ua i ai le agaga o le sauniuni ma le tapena ma le atoatoa. Foia ai faafitauli uma o lea ua feagai ma le atunuu i le taimi lenei, ma soa ai le pule ina ia taunuu i le lelei fuafuaga uma ua uma ona faataatia, ma le mea pito i sili ona taualuga, ina ia filemu ma ia maua le fealofaniga a o faasolo le faigamalaga mo le tapenaga o le Nofoaiga fou. Malo faafetai, faafetai i lau susuga i le Laaulialemalietoa. Faafetai Laauli ua taeao manuia nei, nei aso. Ou te fia malamalama Laauli aua o le manaia ia o tou faasalalauga ia na o nei ma matou matamata atu i mea sa fai e le HRPP, matou matamata atu i mea sa fai e le SAP, matou matamata atu i mea sa fai e le tatou FAST. O le fesili foi lele aua o lea ua tulai mai nei ua ogatasi mea na fai e le FAST ia ma le finagalo o le atunuu aemaise lava supporters. Ia aemaise foi pe a tilotilo i tulaga o tusitusiga paia ma taiala o le faaleagaga. O i e mafua mai ai le manatu e te tulai mai. Afai e te tulai mai Laauli, o le a, o fea e ave i ai lau faamuamua i le 100 aso muamua lava o lau nofoaiga? Ia, faafetai le ia taua. Ua uma ona faataatitia a le manulauti a le Aiga FAST mo le 5 tausaga. Ua uma, ma e maioio lelei ia tulaga na pei ona taatia i lalo o le tatou aga taualoa ma aga tausili, ia ma mea e ave i ai le faamuamua. Ua uma ona taatitia i lalo e 5 aga taualoa ae 6 a 7 ia mea taua e ave i ai le faamuamua. Muamua i le aga taualoa, ia tumau le talitonuga faavae i le Atua Samoa ma ia faatumauina lona soifuaga faakerisiano. Lona lua, ia faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa. Lona tolu, faamamaluina le pule a tagatanuu uma o Samoa. Lona fa, faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma o Samoa e puipuia a latou aiatatau. Lona lima, faamanino tiute fai i tagatanuu uma o Samoa. A o le tulaga la i le mea lea ua e saunoa mai ai Leiataua, ona o lea e alu le tatou savaliga i le taimi lenei i le tapenaga o le tatou faiga filifiliga, ia ae tutupu mea tatou te le taupulea. E i ai la le tulaga i le faamai lea ua tulai mai ua fano ai nisi o alo ma fanau o le atunuu. E i ai foi le oso faalava mai a le mala faalenatura lea na oso le mafuie mai Lusia ae aafia atu ai si o tatou atunuu. Ae i ai lava mea na pito i sili ona tumatila ai le mea e ave i ai le faamuamua a le Vaega Faaupufai. O le taimi la lenei pei ona e fesili, ia, ou te taofi ona o lea ua lua saunoa i le 100 aso. Ae ou te talitonu o le mea pito i sili ona faataua pe a faapea o le 100 aso, o le saogalemu o le atunuu, aemaise le tulaga o le soifua maloloina. O mea na e lua faafuasei lea ua tulai mai i le taimi lenei. O le soifua maloloina, o le tatou aafiaga o le faamai namu lea ua i ai i le taimi lenei, leaga lea ua fano le soifua o le atunuu. Ou te talitonu la, e tatau ona tatou faamuamua le soifua maloloina i le taimi lenei. O lea na savali ai lava le tatou aiga ma ave le faalauiloa, ma ave meaalofa, ia ma ave foi le fesoasoani i e na maliliu. O le mea lena, tatau ona priority i le taimi lenei. Tatau ona matuai prioritize le mea lena ona o le soifua maloloina i le maliliu o alo ma fanau o le tatou atunuu. Lona lua, o le tatou tapenaga lava i mala faalenatura, lea ua tatou vaai, o le galu na fati i Lusia ae to ona afuafu i inei, na aafia, na ou vaai i Fagaloa, e i ai aafiaga o aiga ma nuu ma afioaga o lea na aafia. E oo foi i le itu i Sasae, o lea na aafia. Ma o i ina foi e tatau ona ave i ai le tatou faamuamua i le taimi lenei, o le saogalemu o le atunuu. I totonu lea o le tatou 100 aso e tatau ona tatou mautinoa le tatou soifua maloloina, o le tatou maota gasegase i Motootua, o le tatou maota gasegase i Tuasivi, ma maota gasegase uma i totonu o le atunuu. E tatau ona matua ave i ai le faamuamua ina ia i ai fomai, i ai tamaitai tausimai, ma ia i ai le sootaga vavalalata o le galuega a le falemai, public health, ma le atunuu atoa, ina ia matua manino le tulaga o le gaoioi le faamamaina o fao aai, aemaise tafafale ma le mea i le tinei o le namu. O le galuega fai faatasi lena e tatau ona matua ave i ai le faamuamua i totonu o le 100 aso lea e te lua taua. E le gata foi la i lea, a o puipuiga ina ne i te i ua toe oso mai foi se isi faalavelave faalenatura, po o se afa, po o se tsunami foi latalata mai ae tele ai se tatou aafiaga. A o isi lava mea tuga o lea sa manatu i ai le Vaega Faaupufai, ia o le tulaga lenei: muamua, ia tafiesea fualaau faasaina o le aisa ma le marijuana ma isi i le atunuu. O le taimi lenei i Samoa, ua matua matautia le fualaau faasaina, ma e le toe alo se upu i le mea lea. Ua faatau pei o le faatauga o le suka, le mea lea ua alu i le taimi lenei. O i latou o le mamalu o le atunuu ua lagona le fefefe ma le matau, o lo o omai ia te au e lau mai numera o taavale ma fale ma nuu ma afioaga o lo o i ai le masalomiaga o i o lo o gaosi ai le aisa. Ma o lo o i ai foi le masalomiaga o latou o la e iloa lelei i latou o lo o faia le soligatulafono lenei. Ia, e le tuumamaina foi la lena manulauti. O le mea muamua lenei e tatau ona matua tatou vaai lelei i le tulaga i le mea pito i sili ona puipui ai Samoa i le taimi lenei. Lona lua, ia matuai faamalosia le tafiesea o sauaga mataga. E le i mamao atu nei na maua mai se teineitiiti i lalo o le auala laupapa, la e unconscious ai. Ia, ma le tulaga o le tele o sauaga fou e agai i le aai o puapuagatia, Samoa Victim Support, i le tele ma le anoanoai foi o tinā ma fanau e susulu i le Matagaluega a Leoleo. Leiataua ma Asiata, o mea tupito na i le taimi lenei, e matua tatau ona matua ave i ai le faamuamua. Po o le a le tatou vevesi i le taimi lenei faatulagaga o finauga o le faiga filifiliga, a o lo o matua mu saesae faafitauli na i le taimi lenei i le atunuu. Ma e tatau lava ona matuai ave i ai le tulaga o le faamuamua, le tulaga lea e te lua fesili mai ai. Lona tolu, ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i gagana faaaloalo e fesootai ai. Na e te lua silafia le taimi lenei. Ua matua siitai lava upu ma tala e pei o tatou talanoaga nei. O le tatou faasoa, o le faasoa ia malamalama manino le mata o le vai. Peitai o le matau lea ua i ai i le taimi lenei, ia, a lava ua silafia upu ma tala, talanoaga ma le faasoa, ia, e lagona lava le agaga faaeteete ma le agaga faanoanoa tele. A o le mea sili ona faanoanoa atili ai, e tausolomusa mai lava i fofoga o isi o taitai o le atunuu ona latou faia folasaga nei. E faataloga i vai, e faamamasagia i le ala, e faatama upu ma tala, e uiga lua faamatalaga. Latou te saunoa ai i le mamalu i taimi e feiloai ai ma itumalo. E matautia le matuitui o upu ma tala, ae faamasino pea le atunuu. Faamasino pea Samoa po o ai la, po o ai le mafua ai ona mu saesae le faatuputeleina o le gagana le migao ma le gagana le mafaufau. O lea lava la ua pei ua saunoa tagata, oi ia, o lea ua faataga e le toe faasa. E afua mai mauga ia le malaia, e mafua mai foi mauga manuia. O le ala lea, o le tasi lena manulauti o lea ua tatou vaai i ai i le taimi lenei. Lona fa, ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo. e le foi lava lau tautala i le sailiga o le amiotonu. Na e tou te silafia Samoa ma la outou tapuai mai. O ai le Matagaluega e malu ai le atunuu? Tulou Samoa, o le Matagaluega a Leoleo ma isi Matagaluega latou te puipuia le malu o Samoa. Ae fesili ane pea lenei taimi, po o mafai ona toe tauavea le taimi lenei, a o taumafai atu e faafilemu mea uma i le va faafeagai ai, o le va tagata ma le va itumalo ma le va nuu ma le va tapuia, va faaleaiga ma le va o Vaega Faaupufai i le Vaega Faaupufai. Ia, molimau pea le atunuu. Lona lima, ia faamalosia tulaga o le tuumamaina o le faatumauina o sootaga o tatou ma atunuu mamao, paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala i atunuu mamao. Ia, tainane foi le faamalosia, soifua maloloina ma le aoaoina lelei o tagatanuu uma o Samoa. Ma ia faamautu le ola atinae o tatou, tatou uma, ina ia aua ne i toe ola faalagolago se isi, a ia ola tagata ia e finau i ona lima, ia ma le ola i mea e maua aua le atinaeina o ia ma lona lava aiga. A o le faamuamua le 100 aso lea te lua saunoa mai ai, ia tatou faamuamua mea lea ua tutupu i le taimi lenei e ala i le soifua maloloina, ia tainane le puipuiga i mala faalenatura, ia ma le puipuia o le saogalemu o le atunuu. Malo faafetai, faafetai i le saunoaga a lau Susuga i le Taitai. O le isi fesili lau Susuga Laaulialemalietoa, o le toatele o sui na ma faatalanoa mai le aso atoa ananafi, na ou fesiligia so latou silafia e uiga i lau taitaiga. O a ni vaega e latou te silafia ai e i ai ni ou malosiaga faale-taitai. O le tele o i latou nei, e le i misi lava le tali lea. E ia te oe lau susuga le influence foi lele ma le faamanuiaga lea o le tuufaatasi o ni tagata. E le na ma le laina le tulaga maualuga o le polokiki a Samoa ma le level lea ua va ai le fogavaa faafaigaitu. Fai na e prove i le taeao lenei i le tatou faatalanoaga, a manuia le tulai mai ma le taumafaiga o le faatoatoa i le Atua Samoa ua tasi, e le taumate le tusi aao o le Pati atoa ma le atunuu e lagolago i lau susuga e fai ma taitai. O a vaega e mafai ai ona e toe tuufaatasia ma soosooa le tasi o Samoa e pei o le mea na sau ai foi i tulaga faapenei ae le i tutupu mai le malosiaga lea ua tulai mai ai e oo ai i aiga ua felautoa'i i nei mea. Ae e mafai e lau susuga ona aumaia le vaega lea e toe militino faatasi, a o e faapefea foi ona faatupu le vaega lea e mafai ona e faasoa mai i lenei taeao? Ia, faafetai Asiata. E mafai mea uma i le faatasi mai o le Atua mo tatou. E pei ona fai atu lau tala muamua, o lou tulai e tauave le Vaega Faaupufai, o le filifiliga a le Pati atoa. Ma o le filifiliga foi pe a faapea e tau i manu i lou tauaveina o le taitaiga o le Vaega Faaupufai faapea foi ma le atunuu, o le filifiliga lena o lo o i aao o Samoa. Ae ou te tautala pea ma le loto maualalo, ua ou tapena i le mea e gata ai lou mafai i le fesoasoani mai o le Atua e faataunuu mea uma pei ona tatou vaaia i lenei vaitau. Po o le faamaopoopoina o Samoa i le tulaga sa tatou masani mai ai, po o le faataunuuina o le filemu ma le nofo fealofani e pei o le mea sa tatou masani mai ai, o le mea lena e fai. O le atinaeina o Samoa i le mea sa tatou ola ma soifua mai ai, mai le amataga ma le faavae o le tatou atunuu ma le faavae o tatou matua, i le olaga na tatou soifua ma ola mai ai, i le mea na tatou masani mai ai. O Samoa o le atunuu ositaulaga ma faitaulaga. O Samoa o le atunuu e tagi i ona lima. O Samoa o le atunuu e le ola faalagolago, ma o le atunuu saili malo. Ua ou tapena foi i vaisua uma ma mea uma na sa tatou ola ma soifua mai ai, o le mea foi lena e tapena e faataunuu ona fai. Afai foi o le talitonuga i upufai o Malo ma lenei taimi i le tautua sa fai mo Vaega Faaupufai uma sa ou auai, ia na e silafia Leiataua ma Asiata. Na fotuai lou olaga i totonu o upufai o Malo, amata mai le taimi o e na ou fanau mai le lalolagi nei o tuaa ma atua. Na amata mai ai le tautuaina o Samoa mai le uluai Palemia o Samoa, le Afioga ia Mataafa Fiame Faumuina Mulinuu II. Sau i le Afioga ia Tamasese Lealofi le Fa, sau i le Tofa ia Tupuola Efi, sau i le Afioga ia Vaai Kolone, sau i le Afioga ia Vaai Kolone, sau i le Afioga ia Tofilau Eti Alesana, sau i le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, sau i le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. O nei taitai uma Asiata ma Leiataua, sa i ai le auaunaga a lou aiga ma ou matua e oo mai lou taimi ina ua ou fanau mai le lalolagi lenei. O lona uiga la o le piitaga i le tautuaina ma le gafa i le tautuaina o le Malo, e le se mea fou mo au. Na fofoa lou olaga tautua i upufai o Malo, a o ou totonu o le manava o lou tina. Ma e leai se mea fou, e leai foi se mea e faateia ai lou tagata i le vaai i le siosiomaga i lou fanau mai i totonu o lou aiga, leaga o lou faleaoga lena. O lau faleaoga lena o nuu ma afioaga uma o Samoa. O lau Iunivesite foi lena o totonu o lou aiga. E te vaai, tilotilo ma vaavaai i mea uma, e te iloa ai manaoga ma mea uma e fua i ai mea o lo o i ai le tautuaina, faafitauli, mea uma e tatau ona fofo ma le siosiomaga ma le ola i Samoa nei. O lona uiga, ou te talitonu ua i ai le faatofalaiga i lou manatu loto maualalo, ua ou silafia uma manaoga o lou aiga, o lou nuu, o lou itumalo ma le atunuu. Ma ou te talitonu lava i le agaga faamaopoopo, e le o se mea faigofie. Leaga pei ona ou fai atu i le amataga, o le taitai o le tagata e tu i luma, e muamua sau mulimuli alu, e muamua ala e mulimuli moe. E matua tele, tele le aafiaga ma le tele o gafa e sauni pe a faapea o le a e tapena e taitai. Ae afai lava ua e tapena i le tulaga pito i sili ona e sauni, ua e tapena ai mo lea faamoemoe, ia o le tulaga lena. A o le faamoemoe lava ia i tulaga pei ona e sausau tulei saunoa mai, ia, molimau pea le atunuu. I taimi ua faatoa ou ulufale i le Palemene, 20 ou tausaga, 15 tausaga o i totonu o le HRPP. O le a lau tautua na fai i le HRPP? Sa ou tulai i tua i le sa avea ma Palemia mo le tele o tausaga, 20 ma ona tupu. O le a le mea na oo i ai? Na e tou te silafia. I lau tautua i le tulaga o le Sui Fofoga Fetalai, ou sau ou toe Fofoga Fetalai, o le va o le fogavaa ma le feeseeseai o manatu ma lagona i uiga na faasagatau mai ia te au, na ala ai ona ou alu ese. Na tu uma lava le pati ia latou, ou te le i alu ma ave se mea e tasi. O le a le tigaina, o le a le galuega na fau, o le a le mea na tulai ai le HRPP ma tu maualuga i le mea e gata ai le malosiaga o so o se pati upufai o Malo, na ou savali ese lava na o au. Ou te le i alu ma ave se isi lava mea e tasi, po o se tofiga, po o ni aulape, ou te taumafai e toe fai se isi mea e faatu ai se isi mea fou. Leai, na o lou tagata lava na ou savali au. O le a le mea na fai? Na amata mai lalo i le mea e matua leai se mea. Ia, lea ua outou silasila ma vaavaai Samoa. Na amata mai lalo i le mea e gata ai le loto maualalo, sailiga o Malo. Na ala ai ona fanau le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na a le tali a Samoa? Na o le 7 masina na tapena ai. Aisea? Ona o le tulaga o le mea e fai ma le faamaoni, fai ma le talitonu e tau i le lelei, tapena atoatoa, tapena i le mea e gata ai le mafai. Ma e upu lava ia e le faapea ou te fai atu ou te faasausili. Leaga o le faleaoga lena na ou aoao mai ai i e na fananau au i le olaga lenei. Aua ne i tapenaina se mea faaletonu mo oe, le aiga, le nuu, le afioaga, le itumalo. O le upu foi lena na ou faia ina ua ou alu ese ma le HRPP. Ou te le tapenaina se mea faaletonu mo oe Samoa. Tulou lava, ou te le tapenaina foi se mea faiina mo le atunuu. O nā upu uma a Asiata ma Leiataua, e sau i lalo o le loto maualalo ma lou talitonuga, o le mea lea e oo i ai le faamoemoe. O le a le tali a Samoa na aumai? O le tali lena. E ui i le tele o faafitauli, e ui ina ua tau i manu le faamoemoe, lalago le Vaega Faaupufai, ae toe taunuu i le taunuuga ua toe afatia le malaga i nai toe taimi mulimuli o le nofoaiga. A lea ua toe amata. E le i faapea na taumuaalo ai pe musua pe give up loa i i. Leai. Leaga foi o le faaaliga na aumai, leaga foi o le faataunuuga o le moemitiga na aumai, e ave le ola i aoga e tautua Samoa. O le tautinoga lena na fai i matua, ina ua afu foi lo laua soifua e tautua le atunuu. Tautua mai le uluai Palemia o Samoa, se i tau mai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A lea ua ou faaauaua agai ia Tuilaepa ia ma le Afioga i le Sao Faapito. O le mea la lea ua fesiligia ai le tulaga o le faamoemoe ma le molimau foi a nai uso ua avatu. O le galuega lena o lea ua ou taumafai nei e pasi i lima o tupulaga fou ma i latou o lea ua matou militino faatasi. Aisea? O le talitonuga lena e faapena le faaauauga o Malo mautu ma Malo lelei mo Samoa mo le lumanai. E tatou te le o toe manaomia Malo fevaevaea'i. E tatou te le o toe manaomia Malo fetuia'i. E tatou te le o manaomia foi Malo feupua'i. O le amataga fou lea ua fai i le taimi lenei i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua ou taumafai ma matou uma sa i totonu o le Kapeneta ma le toa 20 lea na totoe mai le faigamalo lea tau faauma nei, ina ia fai se amataga fou, ia aua, aua lava ne i toe tulai le faafitauli lea na tulai i le taimi lenei. A o tulaga ia i nai ou agavaa ma mea uma i le tomai ma mea uma ma le valaauina, o mea na e mulimuli mai Asiata ma Leiataua. A o le filifiliga, e te le faia. E filifili loa oe, ona e talitonu loa lea, e toatele ma anoanoai e e lalago ia te oe. Ona aisea? Ua latou faatuatuaina oe. Ua latou i ai lo latou talitonuga e te taitai. O lona uiga, e le na o oe lea e taitai. E filifili loa oe, ona e iloa lea, o le a matua mautu ma malosi. Ona aisea? Ua lalago faatasi, ua nutimea faatasi, ma tutū faatasi mo se amataga fou mo le faamoemoe. E eseese mamao la le tulaga o le filifiliga, ia, ma le tulaga o lou maua o se avanoa i se tulaga na e talosaga i ai. Eseese. A o le filifiliga lava ia, ou te talitonu, o le mea mautu lena mo se na te tauaveina Samoa mo le lumanai. Malo faafetai. Laauli ua matua fevaevaea'i Samoa aemaise o le le mautonu i faailoa ia sa fai talu ai nei, road shows ia sa fai e aemaise ia le SAP ia ma le HRPP foi. Manaia ia le faalogologo atu ua e toe agai i tua i suafa o Palemia a Samoa. O le a le ese, o le a se faiga ese e te faia mai pe a avea oe ma se Palemia mai Palemia uma nei, ae pe i ai foi se Palemia e te fiafia i lana taitaiga i lona vaitaimi, pe i ai foi nisi e mafai, ni taitaiga a nisi e mafai ona e vaai ai ma maua mai se aoga mo Samoa. O le faigofie ia ona e tuufaatasia o le FAST ma latou supporters. No question about that. O le fesili la i nei, e mafai ona e tuufaatasia Samoa i lalo o se taitaiga fou e te sau ma oe, e tuufaatasi ai Samoa ae tuu, ae tuutonu lava ia Pati i mea e tatau ona tuu i ai, o le agaia o le Malo. Ia, faafetai Leiataua, e tautala ma le faaaloalo. E leai se aoga e tapena ai so o se faalapotopotoga, po o se pati, po o se aiga foi, ia po o se atunuu foi, po o se itumalo, ae le tasi le loto, tasi le fatu, ma tasi le agaga aua se lumanai manuia o sea faalapotopotoga. Ma o le pine ma le mau autu lena e tatau ona faatino pe a tatou agai loa e faamaopoopo o le a lava, po o se Vaega Faaupufai, po o se aiga, po o le a lava. Ae tatou o la i mea tau upufai o Malo. O upufai o Malo, ua matua iloga o tatou taitai ua maea atu talu ona faatulai le atunuu. Aisea? E matautia lo latou sao. Ou te matuai ou amanaia uma i latou, ma e tele le aoaoga ma le tulaga sa ou matauina i taitai uma lava i Palemia o le atunuu ua mavae atu. E le gata i lea, o ao foi o le tatou Malo ua maea atu foi. Mai lava i uluai ao ia Tamasese ma Malietoa, o lea na afu nei lo la soifua. O le a se aoaoga na maua e tatou? E matautia. E ui lava e le i umi se taimi o Tamasese, a o si ana galuega na fai ma Malietoa, saini ai le tatou Tutoatasi. E le mafai, e le mafai na galo. Aisea? Ana leai le ana leai le galuega lena, e tatou te le mafai ona tatou taunuu mai i le taimi lenei. Faapenei o lea lava tatou te kolone i atunuu ese. A o si ala galuega na tofi laua e avea ma ao faatasi, na finau ai i le Malo Aufaatasi, tatou o ia i i e faatutoatasi le atunuu. Lea na taunuu. Ioe, tatou silasila i le umi o le soifua tautua o Malietoa Tanumafili, na le atunuu. La sa tatou vaai i le tulaga na i ai, na sii se upu pe na a se tala a le toeaina, leai ma se mea tasi. E oo foi i le tausiga o lona aiga, na sii se upu, na i ai se tala, leai se mea tasi. Ae sa tausi Samoa i le fealofani ma le filemu. O a foi galugalu i le taimi o polokiki i lena vaitau, leaga sa galugalu foi le polokiki i le taimi lena. A la le tulai e le Tapaau Faasisina ia Malietoa, na filemu ai le atunuu. Faafitauli lea e tupu i le taimi lenei, na tupu i le taimi o Malietoa. A la le filifiliga a Malietoa, e le i faia se faiga palota. Na fili e Malietoa le mea taunuu filemu Samoa. Mea lena, lea ua e fesili mai, e le galo le tofa sinasina ma le tofa toeaina i Ao o le Malo. Tatou omai i Ao o le Malo, tatou omai i Palemia. E le mafai ona galo le tautua a le Afioga ia Mataafa. E ui foi, e ui foi e le i afu lona taimi, a o lona foi tulai mai i le faamaopoopoina o le uluai Palemene o Samoa, e matautia lana tautua ma lana galuega. Na fai le faasologa maiga, faasologa mai. Tuumalo Mataafa pasi mai ia Tamasese le Alofi le Fa. O le a? Sau ai lena. Sau ai lava le pasiga mai le faasologa o le tofa ma le tauavega o le atunuu. A tatou silasila, 1960, 1970, o taimi malaulau ia o le atinae o Samoa amata. Taimi malaulau foi ia o le matautia o le alu i luga o le tamaoaiga o le atunuu. Ma la lava i tala faasolopito, e le i toe ausia le taimi lenei o tatou. Tulai mai foi le tofa ia Tupuola Efi, lea ua avea nei ma Tuiatua le afioga ia Tupua Tamasese, e faapena foi lona soifua. E le faapea foi na itiiti lona taimi ma mea foi sa faatino. Ae a? Na faaiu lona soifua e agaia le Malo ina ua tulai mai Vaai ma Tofilau. O le a le silasila a Samoa i le agai, i le agai e le tofa i le afioga i le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese. O le agai lena a Tupua na malosi ai ma lelei galuega a le HRPP na fai. O le agai lena a Tupua, na ala ai ona fesiligia uma, ina ia aua ne i i ai ni mea faaletonu e fai. Tautia foi le taimi le tulai mai le afioga i le Aloalii ia Vaai. Ioe. O tamā ao sinasina, o e sa galulue e tautua le atunuu, le atinaeina o le atunuu. E omai foi la e saofafai e tauave tofiga o le taitaiga o le atunuu, e malamalama i manaoga o le atunuu. O le tagata faifaatoaga ma le tagata faifaiva, na te silafia manaoga a lona atunuu. Ioe. Ia, e le tau fai atu foi, uma le afioga i le Aloalii ia Vaai, sau ia Tofilau Eti Alesana. O le a sa tatou silasila ia Tofilau? E leai se upu faaletonu e saunoa i ai Tofilau. La sa tatou faalogo i taimi e debate ai Tupua ma Tofilau i le Palemene. O upu o suaga o le vaatele, a le aufaitofa ma le aufaiuta a Samoa. Atonu e lafo upu i le isi taimi, ae te le lagona se tiga. Aisea? O upu e lafo i le va fealoaloai, le va tagata, le va tapuia, va faaaloalo. Sa tauave ai le Palemene o le atunuu. O le a le mea ua tatou taunuu i ai i le taimi lenei? Te le fai atu Samoa. Ua sui le gagana. Ua amata na sii upu ma tala. Ua le toe i ai se va fealoaloai ma se va lelei, ma se va tapuia, ma se va e malu ai le atunuu i le tatou va faafeagai ai. Ua sii le tā i le Ekalesia. Ua leai se vaai i le faavae na fai e o tatou matua. Faavae i le Atua Samoa, o le ave i ai le faaaloalo i mea uma. Lea ua tatou oo lava i le taimi lenei, aua a ou taua saoa atua Leiataua ma Asiata, o le a le mafuaaga ua gagana ai faapea Samoa i le taimi lenei? Mafua mai totonu o le Palemene. Mafua mai taitai i totonu o le Palemene. Na e tou te silafia, ua faatama ai upu, ua faasala ai upu, ma le migao ai upu, ma upu e saunoa i ai taitai i le Ekalesia, i le Malo ma tagatanuu. E le gata i lea, o le paia o Samoa o lo o lala ma papaaao i atunuu mamao. Oo mai la i le taimi lenei, o le mea tonu lava lena lea e fofo le mea nei. O Samoa ma lana aganuu, e pale ia te ia ana faaaloaloga, le tautala va fealoaloai ma le va tapuia. Lea e pisa soo mai ai ma lau mai au o lou mapo gagana ma lou fia mapo upu. Samoa ma lau faafofoga mai, e malepe loa le opopo o le mea lena, ua leai Samoa. A leai se gagana, ua leai se nuu, a leai se nuu, ua leai se atunuu. Aua foi na lea tatou te malu ai. E tiu i ona faalagilagiga ma ana faaaloaloga, ae malu ia te ia lona faaaloalo. O i ina, o lo o tatou taumafai nei e te toe tau tuufaatasi i ai i le taimi lenei. Aisea? Ua va le fogavaa i upu ma tala, ona o le a? O le naunau i le malosi, i le power ma le polokiki e faaauau. Ae a outou silasila i le faasolo maiga o taitai o le atunuu, e oo loa i lou taimi ua uma, pasi le polo, faaauau taualumaga. Lea ua uma ona folasia le anavatau a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua ala ona vevesi ma umi finauga nei, o le mananao ia umi o latou taimi i luga o le saofaiga e taitai le atunuu. O le mafuaaga lena. Aisea? Ua le tuua se avanoa i tupulaga lalovaoa ma tupulaga fou fai mai o le atunuu. Ave se latou avanoa e tauave Samoa. I le tofiga ua i ai lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Ia lea la ua oo mai nei i le taimi lenei. O lea ua 20 ma ona tupu tausaga talu ona tauave e le Susuga ia Tuilaepa le taitaiga o le atunuu. O le a se vaai a tupulaga fai mai o lea o le a savali le 2, 3 augatupulaga o tauave pea e le tagata e toatasi? O le fesili, ua one tagata Samoa? O le fesili, e leai lava se isi o i sili. O le fesili, ua tatou le iloa taitai le atunuu mo le isi augatupulaga mo le lumanai? Ia, o lea ua filifili au e le Vaega Faaupufai i lenei augatupulaga e tulai atu e tauave le faamoemoe mo Samoa i le fesoasoani mai o le Atua. Peitai, e le o talia. O a upu ma tala ia e lafo mai, e le iloa fai se mea, e faavalevalea, e le i aoga, e leai se tikeli, e le iloa tauave se Malo. Samoa ma lau faafofoga mai, e tagiuu le fatu ma le eleele. Aisea? O le mafaufauga o tatou matua, o le tai ma lona tautai, o le lou ma lona fuata. E mavae aso o le lupe, e tulai mai tupulaga o lalovaoa e faaauau le folauga, aua foi e leai se isi e tu faamau. O le mea tonu lena o lea e tupu ai nei le tatou vevesi. O faavae o le atunuu, a afu lou soifua, ui lau ula. Pasi le tulaga i augatupulaga e sili atu foi la latou taumafaiga nai le o le tatou taimi. A o le mea sili ma le taua, ua e faapea atu, o mea ia ua uma ona fai mo le aiga. O mea ia ua uma ona fai mo le Malo. O le tapenaga lea mo le isi 20, 30 tausaga mo le lumanai o le itumalo. A fai faapena, ona le pine loa lea, ona tatou taunuu i se Malo manuia faaauau. A o le tulaga o lea ua e saunoa mai i le faamaopoopoina, Leiataua le Sa, o le igoa lena o le Vaega Faaupufai. Ua tasi i le faaiuga o le upu mulimuli. Aisea? E tatau ona tatou toe tuufaatasi le atunuu. Samoa nei ma atunuu mamao ma le Vaega Faaupufai. O le a le silasila a Samoa? O le mea tonu lena lea na tapena mo le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua uma ona tapena i le 2021, fai a tau i fea? Fai a tau aumai le faatuatuaga a Samoa. Satia le vaa, lea ua toe faatu le faga. O le tatalo foi lea o lea e ave i le atunuu. Afai ua tupu ni gasegase a Malo, e le tutupu fua. E i ai faafitauli, e i ai luitau o le ala, ae toe tapena e le Atua le auvaa fou. E i ai le taimi lenei. O le faamoemoe lea ua taunuu, a lea ua ulua silasila i le uluai taimi faatoa tutū faatasi lea o Samoa i inei ma atunuu mamao e omai e fusi le fau o Malo. O lea e amata i le tatou FAST support groups, a o le faamoemoe, o so o se Samoa o lo o alaala i atunuu mamao, ia toe faafoi mai o latou fatu i le atunuu na tatou feola ma soifua ai. Ae ala ona mafua ona foi mai, ona vaai mai o lelei ma mautu ma manuia Samoa i le tatou taitaiga o lea e tapena mo le taimi lenei. E tasi lava la le fatu ma le atoaga atoa pei o lau fesili, e mafai, e mafai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ona faamaopoopo Samoa i le fealofani sa tatou ola ma soifua mai ai. Malo faafetai. A o tatou i ai lava i le vaega o le taitaiga, se i faamaea atu pea nai faafesili e tusa ai o le leadership, ia ona tatou faasolo lea i nisi o vaega o lea ua tau filifili ai ni faafesili. O lea na e tau afe teisi ai lava nei, ae e toe naunau ina ia faamaoti lava sau saunoaga leaga o le tala e le vaea ae lealea. O le tele o le faalauiloa lea e aumai e isi itu, tatou alu ia faapena, o lo o latou aumaia ai se faalauiloa faapea, e le tatau ona e Palemia leaga e leai ni ou faailoga. E tulaga faale-Iunivesite, ia pe faapefea foi ona e taitaia le atunuu e aunoa o ni faailoga faale-Iunivesite ma tulaga faapena, qualifications, university qualifications, ia ma a ni mau tulaga faapena. O le a sou finagalo manino i lea tulaga, o oe o le taitai, o laualuga foi o le tulaga a pale mai le Vaega Faaupufai e le na ma le laina le tofa tatala, o le a fai oe ma taitai o le atunuu. Ae mafai ona e saunoa i le vaega lea e faamanino ai lafoga ma tulaga faapenei i lou tamaliiaga aemaise o le tulaga aoaoina lau Susuga Laaulialemalietoa. Faafetai, faafetai mo le fesili Asiata. E pei ona ou fai atu muamua, o le tofiga e avea ma taitai, e le o se tofiga o oe. E le faapea e te alu alu lava, o lou lea talitonuga. Ona e alu atu lea e faapea atu i le faalapotopotoga ma tagata o le nuu po o ai ua ou fia taitai. O le faavae o lou talitonuga, e filifili oe e avea ma taitai. Ona iloa lea o oe sao lava o le taitai filifilia. Faatusaina foi le tulaga, e le se mea fou o le tala faasolopito lena na tatou omai i le Tusi Paia. Ioe. Afai o oe o le tagata tofia, ua filifilia e le Atua e tauave le aiga, nuu, afioaga ma le itumalo ma le atunuu foi. O le a le tele o upu ma tala ma mea uma i manatu o tagata, afai o le filifiliga a le Atua, o le filifiliga lena a le Atua. O le gagana lea e sau nei ona o upu tulou lava e le aafia uma i latou o lo o i ai ia tulaga o faamanuiaga faaleaoaoga ma le mea ua gata i ai le taumafai, ua faapepaina lo latou taumafai, ia ma i ai tulaga o tusipasi ma tikelii ma mea uma na. O le taitai Asiata ma Leiataua, e le faapea o le tikelii ma lou qualification ma ou faailoga tetele ona filifili ai lea o oe e avea ma taitai i so o se vaega lava. O le taitaiga, o le filifiliga mai le Atua ma tagata. A o lou tauaveina o ou tiute ma le malosiaga ia te oe, o le mea lena, e te faalagolago i le Atua e fesoasoani i lou vaivai. Samoa, o le atunuu e ese mai atunuu uma o le lalolagi, lea ua tatou vaai. Ua uma ona tautino ma vaai galuega sa faatino e o tatou matua, mai lava le Fono Faavae. Lea sa i ai nai o tatou tama ma tina. Lea sa i ai o tatou aiga tulatoa o le atunuu na o e na osi le tatou Faavae, na o e faufau ma fatufatu le Faavae o le atunuu. E pei ona fai lau upu i le isi au faatalatalanoaga, ia, masalo na o le au Malo aufaatasi na omai, ia ma nisi o tatou tama matutua ma latou o lea na i ai le tulaga o le o i fafo e aooga i fafo, ma foi mai ma tulaga o faailoga ma mea faapena. A o le 90% o le fono faavae a le atunuu na faua le tatou faavae, o le latou tikeri, o le tofa ma le faautautaga loloto. O lo latou alolofa ma le faamaoni ia Samoa, o lea na mafau ai ona fai le tatou faavae lea tatou te i ai nei. Ia, tatou faasolo mai, tulou lava, ou te iloa na i ai tulaga o le tapenaga mo Malietoa ma Tamasese. Ou te iloa foi na i ai tapenaga mo Mataafa, faapena foi Tamasese i le Alofi. Ae na tatou iloa loa i tulaga o isi Palemia o Samoa, e i ai le afioga ia Vaaikolone ma le afioga i le Toatoalii, ou te le fai atu. O lo o oa ma tamaoaiga i le mea e gata ai le tomai, i le tofa ma le faautautaga loloto e tauave ai aiga, nuu ma afioaga, ia lea lava na tau i le Malo ma le Ekalesia. Ia, ona o lenei vaitau ua faavasega mai lava le mea lea, e seiloga e fai lou PhD ma lou Doctor ma lou a, ia ona mafai lea ona e taitai. O lou faleaoga Asiata ma Leiatau, o lou faleaoga o lou aiga, o lau Iunivesite foi, o ou matua, o lou aiga, o lou itumalo, o lou nuu, ia ma le mea na ou soifua ma ola mai ai, o lau ekalesia. Ma sa ou nofo, sa ou fanau, nofo, aoao, aoga, faigaluega i inei, ma ou te tanu foi i inei. O lou talitonuga, e leai se mea e tasi o le siosiomaga o lo o tatou i ai i Samoa nei, ou te le malamalama ai. Ia lea ua uma lou aoaoga i totonu o le Palemene mo le 20 tausaga. Ioe. Fai foi nai au aoaoga i totonu o Iunivesite ina ua avea au ma Fofoga Fetalai i Tasmania University. Ioe. E le taua ia te au tulaga lea e tau faalala mai ona faapea mai, e leai sou tomai faaletusitusi. Silasila Samoa i au galuega ua uma ona faatino. Pe na fai mai lava e le i i ai sou faailoga ma mea uma, sa ou Sui Fofoga Fetalai. Pe faapea mai lava e leai sou faailoga ma mea uma, sa ou Fofoga Fetalai, sa ou Minisita o le Kapeneta. O lea lava ua ou taunuu i taunuuga o le taitaiina o le Vaega Faaupufai o lo o i ai le faatuatuaga a Samoa. Aisea? Ona o fua o galuega ua fai ma vaaia. It's the result of what has been done mo le tautuaina o le atunuu. O le mea la lea, ia, e tautala ma le faaaloalo. E le le tapenaga ma e sili atu le galuega ma le taunuuga o lou silafia ua e iloa, practical, tulou lava. E ese lava le faitau tusi, tulou lava. Ese lou tago faatino e vaai, aafia, lavea, lamatia i le tulaga ua e savali faatino galuega uma ma le faamoemoe. Ia, ma le faamatalaga o lo o faapea mai e leai se malamalamaaga. Ia, o le tapenaga i le taimi lenei ma lou tulai, 50 e le auvaa fou, o latou e tumu i faailoga, o latou o lo o i ai le tomai eseese i le tulaga o le faatuina o le Vaega Faaupufai. Ma o lou auvaa lena. O au ia na o le uli lava, a o le tuualalo, fautuaga, timaiga, o mea uma, o latou na. Outou silasila i le tapenaga o le anavatau ma mea uma, o latou o lo o i ai le sui tauva, o latou e le o i ai ni sui tauva, e matautia le atamai faaleaoaoga o lo o i ai. E matautia le agaga ua omai ma le fatu ma le loto atoa i le taualumaga ina ia manuia. E lua faailoga pito i sili, po o le a lou tomai, lou faitikeli ma mea uma, a e le faamaoni, e maumau le taimi. A e le alofa, e maumau le taimi. A e le faaaloalo loa, ua sili ai la ona maumau ma le taimi. Mea na e tolu, o lea e fatu i lou loto. E sii ai lava lou lima ma ou talia le tulaga o lea ua aumai le faatuatuaga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ou te tulai ai e taitai le Vaega Faaupufai. A faapea foi e to manu ma le finagalo o Samoa, ou te tulai e taitai le Malo. O ou lava ia taiala, o taiala na fafaga ai au e ou matua mai le uluai fanau mai e oo mai le taimi lenei. Ia iloa tu, ia iloa savali, iloa tautala, ia iloa faaaloalo. Honesty is my policy. E ui i le tele o upu ma tala a tagata, a o lau auupega lena, ou te tulai atu ma ou faapea atu i e o lo o agaleaga mai ma faifai mai ia te au i le tele o taimi. O faaiuga o mea e te faia, o le tali lena e tali atu ai. Afai o lea e mafai ona ou faamaopoopoina le Vaega Faaupufai i le amataga na o le 7 masina, o le tali na aumai e Samoa, na talitonu i ai Samoa, na omai Samoa lagolago tu le Malo. Afai foi la ua toe afatia le malaga, a o lea foi ua toe tapena le isi auvaa fou i totonu lava o le 7, 8 masina, o le tali lena. O le poto la lena ma le atamai la lena, e le o se mea o se faleaoga. Te faamoemoe i le Atua, fesoasoani mai ia te oe. Ia na omai loa laia ma le toatele o le aulagolago, lou aiga, faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le amataga fou. O latou na, o lea matou te tutū faatasi e taitai le atunuu. Tulou lava le faapea mai o au, e leai, e le na o au e taitaia le atunuu. O le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo faafetai. Laauli o le mataupu i leoleo. O le matua popole o matou nei e vaai atu i fafo aemaise foi le vaai atu i totonu lava o Samoa i le corruption o le Matagaluega lea. Ua i ai se faamoemoe mo se mo se auala foi nei ina ia i ai se se vaega tumaoti po o se agent tumaoti latou te vaaia le Matagaluega lea ia pe a faapea e i ai ni mea e tulai mai e faapopoleina ai le atunuu. Aua o le taimi nei, o lea, o lea e fai ma sulu i le Minisita, sulu i le Palemia, sulu i le Loia Sili, sulu i le, i le sulufaiga, le Ombudsman. E le o le tali lea mo lea Matagaluega. O i ai se faamoemoe Laauli pe a outou tulai mai, ina ia i ai se Matagaluega, e pei foi o Niu Sila ma nisi atunuu i fafo, e i ai lava le Matagaluega latou te, latou te watch ina ma, ma, ma keep an eye, e siaki le Matagaluega lea i mea piopio e tulai mai. Ia, e pei ona ou tolaulaua atua Leiataua Manulauti lona fa. Ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga o le Matagaluega a Leoleo ma Matagaluega o lo o i ai matafaioi i le puipuiga o le malu o le atunuu. Ae tautala ma le faaaloalo, na ua outou silafia o lea foi e molia ona o lo o tautala pea i le Matagaluega o Leoleo, ma e le foi lava lau tautala. O le Matagaluega o lo o ave i ai le faatuatuaga e malu ai le atunuu. O le fesili, o tatou toe malu i le taimi lenei? O le ala lena o le avea ma faiga faavae e ave i ai le faamanino ma le faamuamua a le Vaega Faaupufai. O lau tautinoga, o le taimi lava tatou te taunuu i ai i totonu, o le a matua muamua fai le fuafuaga i le Matagaluega o Leoleo. O le upu sao lava lena, ma ou te le toe taumuaalo foi. Ua matautia le malaulau o fualaau faasaina aemaise le tele o mea ia e iloa o lo o tulai mai ai le le fia maua le filemu i totonu o le tatou atunuu. Aua o lau lea upu ma le tala, lea foi tou te silafia, o lea i luga o faamasinoga mataupu, o lea ou te aafia ai ma le Matagaluega a Leoleo, ona o le a? O le sailiga o le amiotonu. E i ai i latou o lo o taitaia le Matagaluega, ua matuai tulai lava i le tulaga o le le mautonu ai le lagona ma le manatu. Ma o le taimi lava e i ai le faamoemoe o le atunuu e taunuu ai i totonu, o le tasi lea priority, o le matua fai lelei o le Komisi Suesue lelei, e matua vaai lelei mea ia e faaletonu ai le Matagaluega. O le Matagaluega sa tatou tua uma i ai tausaga ua mavae ma le galuega sa faatino. Peitai, afai lava e i ai ni faaletonu mai le taitaiga, ia ua faapena ona tatou vaaia i le taimi lenei. Ma e le o laitiiti le vaai ma le tilotilo o le faamoemoe ina ia filemu ma saogalemu Samoa. A o lea tatou te matau i le taimi lenei, o lea ua ou vaai atu foi i nisi o faamatalaga i isi o faamasinoga o lo o faasolo i le taimi lenei fasiokina tagata, ua le loloa faamaumauga. Ua le loloa mea sa faatino ai le soligatulafono o le fasioti tagata. O fea la, o fea la a sulu i ai le atunuu? A lea faapea ua tuuai i le isi leoleo lea ua maliu. Ia, ou te iloa pau lena o se upu e mafai ona ou fai atua i le taimi lenei. O i ina e ave i ai le faamuamua i le tulaga o le tausiga o le Tulafono. E i ai foi nisi o tulaga o lea tatou te apaapa i ai i le taimi lenei ona o le taumafai pea ia tausisia le Tulafono i le taimi lenei. O lea foi tou te vaai mai o lea e fai le matou fetusiaiga ma le Malo Tausi. Ua nonofo ma latou filifili tofiga o Ulu o Matagaluega ma tofiga e le mafai le malosiaga e se Malo Tausi ona fai. Lea e fai i le taimi lenei. Ua 3 Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ua latou faia faaiuga e filifili, a o lalo o le Tulafono o Malo Tausi, e le mafai. E le mafai ona latou faia ni faaiuga o mea ia. O lea lava la e fai fetusiaiga i le taimi lenei. O ananafi na ave ai lau tusi i le Loia Sili e aumai se faamalamalamaga po o fea le Tulafono e limataitaiina ai matafaioi a le Malo Tausi o lo o latou o e fai filifiliga nei o tofiga e avatu ai e fesiligia ai le tulai atu o se Malo fou e tulai atu, a ua latou faia faaiuga o Matagaluega pito i sili ona ogaoga e aafia ai le tautai a le Malo fou i le latou foi anava mo le isi 5 tausaga. O itu uma nei o lo o taumafai e liolio le tulaga o le soona fai o faaiuga faasolitulafono. Ma o lea e alu i le taimi lenei. Ma o le faamoemoe autu lena pei ona faafesili Leiataua, o le mea muamua lena, a tatou le savavali i le Tulafono, o le mea lea e oo i le atunuu. E le maua se toa, e le maua se filemu, e te nofo e te fefe, e te le iloa po o le a le mea e sau taeao. Ua malo le solitulafono. A lea ua tatou vaai, pei ona ou fai atu i le faatau o fualaau faasaina, lea ua oo ai i a tatou fanau, ua lavevea tamaiti, ua faapena ona fetauai solo tagata, ua faatau i luga o le pasi, faatau i luga o alatetele, ua oo i le fale faamasino, ua oo i ai le au faatau fualaau faasaina i le fale faamasino. Se i outou silasila i le le fefefe ua oo i ai ia le tulaga o le soligatulafono. A o fea la lea e tu ai le puipuiga o le atunuu? O fea o lo o tu ai latou o lo o vaaia le puipuiga i mea nei? O le ala lea o le vaega lona fa o le faamuamua le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le Matagaluega o Leoleo. Malo faafetai. Faafetai tele i le tulaga o le saunoaga faalauaitele. O le fesili ua oso mai i lou mafaufau a o e saunoa i le vaega lea, aemaise le vala lea i tofiga ma vaega uma. E pei e atagia mai lau susuga i le Laaulialemalietoa a e Palemia loa, e pei o le tofi Palemia, pei ua e i luga o le Tulafono, a o tagata uma o le atunuu ua i lalo o le Tulafono. O lea e matau atu i vaega o lea e aumai ma faia mai, e pei foi ona faaauau mai e le Malo tausi. Ia afai o lea e sapela mai o le Tulafono e le tatau ona faia, ae aisea, e i ai se isi malosiaga ese atu o se Palemia? O lau fesili lea, aua ua leva tausaga o e tautua. E i ai se isi ona malosiaga ese atu e mafai ai lava ona tuusaolotoina aga ia i ana mea e fai? O le nauna lautele lea ou te fai atu ai. Pe e tatau foi i le Palemia ona ola ma soifua i lalo mai o le Tulafono e fai ma faataitai, aemaise o le limataitaiina o le operations uma lava o Samoa. O le a sou finagalo i le vaega lea? O le tatou atunuu o le atunuu faavae i Tulafono Asiata. Tulou lava, po o le Ao o le Malo, po o le Palemia, po o le Kapeneta, po o ai lava, e ta te limataitaiina uma le Tulafono. E leai se isi i luga atu o le Tulafono. Seiavagana la le tagata solitulafono, ona fai loa lea o le tulaga lea e te saunoa mai ai. Ae leai, leai se isi i luga o le Tulafono. A leai loa la ni Tulafono, o fea tatou te oo i ai? O le ituaiga atunuu lena lea o le a tatou oo nei i ai. O le tuu o le Tulafono, ae fai le mea e loto ai le tagata ia. E leai se tagata, po o ai lava, po o ai lava, la e tatou te vaai, a la e tatou te vaai i atunuu tu tuaoi. Fe o i ai Panimalama sa i ai nei i luga o le taitaiga o le atunuu. La e tatou te vaai foi i isi atunuu tetele o le lalolagi. E faapena. Seiavagana la atunuu ua matua malosi ai le faaoloataua, faaalatua, ia ma le upu lava lea tatou te talanoa i le corruption. Ia na tatou oo loa lea i ituaiga faigamalo faapea. O le tuu o le Tulafono, ae fai a latou Tulafono. Malo faafetai. O le isi vaega o le backup question ona avatu lea i le susuga ia Leiataua. Leaga e i ai vaega na ou faalogologo i le faalauiloa a le SAB. O le finagalo o le afioga i le tamaitai Palemia ia po o le taitai tausi, fai lava galuega a lau Minisita ia. O lana lena faatofalaiga, which is e le fou le mea lea ina ua tulai mai le FAST. Na pau le vala o lea ou te fia fesiligia ai pe a pale le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faaauau pea le taitaiga ma pale mai lau susuga e fai ma taitai. E atagia mai i lau faalogologo tailo i te i ua sese lau matau atu agai i le saunoaga a le Afioga i le Sao Faapito, pei e foliga mai aua le aia fua le isi i le isi Minisita i galuega a le isi Minisita. Ae faapefea la le tulaga, pei la le mea lea e te tausaunnoa, a iloa e le isi Minisita ni fafatala o ni mea e ono ave i ai se suesuega, ae logo le isi Minisita, fesoasoani leaga o lea ou te faalogo pei o le fale gale, e le o sau makaka ae lafo atu ia oe. A avea oe ma taitai, e te silasila i vaega ia e ono fesoasoani ai i informations e saili ai pea le faiga o le amiotonu, pe o le a e faasasao lava lau oe taitaiga, tuli lava lau Minisita ia e alu, a le o se mea lea tau oe, aua e te ano fua i ai oe ia ia, aua foi e te fia fesoasoani fua i na mea. Se aumaiga sau faatofalaiga pe a e pale mai ae alu atu le scenario lea ou te avatua, alu atu le Minisita o Galuega faapea atu, se logo atu le Minisita o Leoleo o lea ou te tau faalogo i le tua i le matou pitonuu lele o lea e tau fai ai le aisa, o lea lava e pisapisa mai tagata. O le a lou tiute faataitai? E te amanaia e ono logo le vaega lea e o e fai sina suesuega, pe o le a e faasasao lava ma e tali atu foi lele i le tali, alu oe e fai au galuega, e leai sau feau i lena mea. A le iloa lava e le Minisita o Leoleo, faitalia le Minisita o Leoleo. Se aumai se faatofalaiga i le vaega lea. O le tofiga o le tagata taitai Asiata e vaaia le atunuu. O lana vaaiga, o le atunuu atoa. Atunuu atoa. Mai lava i luga i ana Minisita, e le tatau ona tuulafoaia se isi. O lana matafaioi, e vaavaai uma i galuega faatino a ana Minisita i aso uma ma taimi uma o le aso. Ma le faatomuaga ia fai le apoapoaiga ma mea uma, o le galuega faa-Kapeneta, o le galuega fai faatasi. It's a collective responsibility ina ia manuia le atunuu. O le mea lea na pisapisa mai ai faapea, e le aia le isi Minisita i le isi Minisita, e i ai le tulaga tupito i le mea lena e pito i luga. O ai lava le u tofia i lea Matagaluega, o le mea lena e fai o le vaai. A o le tulaga lautele i le puipuiga, e le atoa uma le vaai a le Minisita i se mea ua e silafia e oe ia, e tatau ona e fesoasoani ai i le isi Minisita. I le faatulagaga o le matou nofoaiga lenei, o le mea lena sa fai, o lana lea, lana lea taitaiga, lea na taitai e le Afioga i le Sao Faapito matou uma. E alu lava le tagata ia e taumafai lana galuega. E alu foi le tagata ia e finau i lana Matagaluega. A o le talitonuga ia te au, e le tatau ona tuulafoaia Minisita i le Kapeneta, ona aisea? E i ai Minisita faatoa taunuu lea i le tulaga tau tofi Minisita. E i ai Minisita e fou i tofiga. E i ai Minisita e tatau ona manaomia le fesoasoani mai le taitai, mai lea taimi i lea taimi. O lou, o lau galuega lena sa faatino i tulaga o le fesoasoani ai, leaga sa i ai faafitauli na tutupu. O lea ou te iloa lelei lava le au Minisita e o tomumumu ia Fiame i lou aapa atu e fesoasoani atu i a latou Matagaluega. Minisita lea na tupu le goiga i'a tele lea na alu i luga o le uafu. Ae na ala ona ou apa i ina, o au o le Minisita o Faiga Faiva, Faatoaga ma Faiga Faiva o Vaa Fagota e aafia i lalo o lau Matagaluega. Na ala ai ona ou valaau i le pule o le uafu, se i vaai ifo vaa fagota ia e gaoia ia i'a ma mea i luga o le uafu. Peitai, e matuai tu mai lava e tulai mai la le ituaiga mea la lea. A o au o le Minisita o Faiga Faiva, e vaaia vaa fagota lapopoa ia e tupu ai le faafitauli. E oo foi la i le Matagaluega o Leoleo, e tuuai au o le fasioti tagata, tuuai isi tagata o le fasioti tagata, ae le maua le tagata na lavea ai le tagata, ae leai se suesuega e toe faia i luga atu, ua siliga. Fai atu e aumai leoleo mai fafo ae le faia. Na ala ai ona ou tulai au ia e faatino le tulaga lea. I lou talitonuga, o au o le Sui Taitai, o au o le Taitaifono, o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma lana faigamalo e galulue faatasi. Peitai, na ou iloa loa la le auala lea ua taatia faapea, faapea aua ne i toe aia le isi i le isi. O se faiga lea lava na matou taapeape ai lava faapea. Aisea? Tiga la na iloa le mea la e faaletonu, a ua le mafai ona logo i ai i lana lau, fai mai aua le toe fai atu se isi. O le nofoaiga fou lea o le a tapena nei pe a tau i manu le faamoemoe Asiata Leiataua ma le faafofoga mai a le atunuu, o le tiute, o le tiute o le Taitai o le Malo ma le Taitai o le atunuu, e le tuulafoaiina Minisita uma o le Kapeneta. O oe o le Taitai e te tulai e fesoasoani, fesili, vaai, faagaoioi, puipui leoleo, vaai tulaga uma ina ia mautinoa, ina ia mautinoa e sologa lelei le galuega a le ua tofia i lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Pa e pau na o le auala, e le tuulafoaia, e le tuulafoaia. Ona o aisea? O le manuia lautele lena. Ma e talanoa, e talanoa faasoa. O le tasi lena mea na ou aoaoina mai ia Tofilau Eti Alesana. O Tofilau na te le tuua aunoaina ana Minisita. E te faafofoga e tatagi le telefoni a lou tama i le 8 apo. Le mea lea, vaai le mea lea, o sau ia fai le mea lea, tilotilo le mea lea. Ou te faalogologo ma ou vaavaai i le taitai o le tagata na te le tuulafoaiina. A oo foi i taimi e ote ai, ote a le ote e gata ai ote e faasasao ai mea. Ma o le tuaiga taitaiga lena Asiata ma Leiataua e manuia ai se Malo. Aua ne i tuu faapea na ona tofi ia oe, it's all over to you. Leai. E. e talanoa le Vaega Faaupufai, e talanoa le Kapeneta. O le Vaega Faaupufai, o le afuafu lena o le Faigamalo. O fea e tu ai le Taitai ma le Kapeneta? E tu i luga o le Vaega Faaupufai. Tasi lena mea na matuai matou masofasofa ai lava i le 3 tausaga talu ai. Aisea? Na ona tulai lava o le Taitai ma le Kapeneta, galo uma lalo. Galo uma le afuafu o le Vaega Faaupufai. Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ma sui uma o le Vaega Faaupufai. O le filifiliga la o le Malo ma le filifiliga o tofiga mai le Palemia ma le Kapeneta, o le matafaioi a le Vaega Faaupufai. O i ina e avatu ai le taiala o mea uma lava. So o se mea tuga, so o se mea ogaoga, se faaiuga tuga e fia fai mo le atunuu, e fono muamua le Vaega Faaupufai o lo o i ai le malosiaga o itumalo uma nei na momoli mai e omai faatu le Malo. Ona a loa lea, ona le pine loa lea ona faataunuu. Ma o le mea lena sa fai e Tofilau i aso ia ma vaai. E talanoa le caucus o le Vaega Faaupufai, o le malosiaga lena o le Faigamalo. Ma o lou lea talitonuga, pei ona ou fai atu, o lea e faaupu faapea o au e taitai, o lea e faaupu faapea o au e taitaia le atunuu. O le Vaega Faaupufai e tu ai i luga le taitaiga o Samoa ma le atoaga o sui mamalu uma. E leai se sui e le taua. Every vote counts. Every opinion, faaaliga, tofa ma le faautautaga e taua. E aputi uma ai le faamoemoe lea. Ona mautu loa lea o le Faigamalo. A o le mea lena ua tele ai le faaletonu, ia, na ona saofai ai i luga, omai le Kapeneta, omai i luga, ia, laga mai loa ma le au faufautua leaga i tua. O le mea lena na matou masofasofa ai. Amataga fou lea ua fai, e toe faafoi le faavae na ou manatu i le amataga, o i e mautu ai le atunuu. Laauli mataupu i le aisa, ua matua faapopoleina lava le vaai atu i le sosolo o le leaga o le aisa i totonu o aiga, nuu, alaalafaga ma le faateleina ai o le solitulafono. Lea foi ua vaai atu ua tuuai e le Komesina ia Tutuila. Specific, a foi nei se auala faapitoa lava Laauli e te tau mai ia matou e te taofia ai le mataupu lea. Faafefea e taofia? Faafetai le ia taua. Ua out of control le taimi lenei. E tasi lava le mea lea ua matou filifili pe a taunuu loa i totonu, o le teuteuina o le Tulafono o nuu ma afioaga. Ou te talitonu, o le faamalosiga o le pule mamalu a alii ma faipule i le puipuiga o le atunuu i ona vaega uma, o le Tulafono lea, o le a matou o atu loa fai loa le teuteuga ina ia matua tulai mai le pule mamalu a alii ma faipule e fesoasoani i le foia o le faafitauli lenei. E fiu fua e tau pepelo fua ma fai tala o le fualaau faasaina o lo o mai fea, faamalulu. Faamalulu le tapuai mai a Tutuila ma Manua aemaise le Faigamalo. Paia foi i lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, lau Afioga i le Peresetene o le Senate ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo. Tutuila ma Manua, faamalulu atu ona o lafoga o lea ua lafo e le Komesina o Leoleo, o i ina o lo o auai mai ai tulaga o fualaau faasaina. O le mea moni, o lea ua gaosi i inei, o le upu sao lena. Ma o lea lava e faataamilomilo upu ma tala, a o la e silafia lelei lava le mea lea e tupu. O le foiga, e foia i le pule mamalu a alii ma faipule tutu faatasi itumalo, 51, e fai se fofo o le mataupu lenei. Ma o le Tulafono foi lenei o le Pulega o Nuu ma Afioaga, o le a matua faamalosia ai isi aiaiga o faavae o nuu ma itumalo ina ia taofiofia ai la le mea lenei o le vevesi tuu mai i faamasinoga i le va o nuu ma tagata taitoatasi, ina ia mafai ona puipui le aiatatau a le tagata, mafai foi ona puipui le aiatatau a le pule mamalu a alii ma faipule. Ae ala ona mafai ona fai, o le faatulafonoina. Lona lua, o le Ofisa o Faamasinoga. E pau lea o le itutino o lo o lilifa i ai le faalagolagomai taualumaga a le faigamalo, o le Ofisa o Faamasinoga. Aua foi o latou e faia faaiuga o tagata nei. Ma o latou foi ia e tatau ona tatou matua faamapue, o le a nisi Tulafono e toe teuteu, ina matua tafi ese ai ma tafia le tulaga lea. O le aisa tulou lava, ana lelei le tatou puipuiga mai le amataga, e moi lava o isi tulaga mai isi atunuu ma mea o lea sa masalomia, a lea la ua faatuputeleina pea ona o le tuu avanoa. E i ai i latou lea ua e fiu e fealofai o lea ua faailoa o lea e gaosi i inei i Samoa le mataupu. La e iloa uma e le Kapeneta, e iloa uma lava. La foi sa iloa e le Minisita o Leoleo, e iloa e le Sui Palemia, ma latou uma lava. Peitai, e le i faia se faaiuga mautu. E le i faia. Ma ua anoanoai, anoanoai lipoti e auai e tagata. Leai o lima uma, numera o taavale, o fale la e fai ai. A ua ou le iloa po o fea la ave i ai. Ua ta le iloa po o fea la sulu i ai faamatalaga e ave i ai. Ae ua matou talitonu, se i maea le faiga filifiliga a le atunuu. Ona toe fai lea po o le a le isi auala e sili atu ona puipui ai le faamoemoe. Ua uma ona fai foi isi tulaga o Matagaluega, National Prosecution Organization, ia ma le tulaga o le corruption, anti-corruption organization. O mea uma na e tatau ona faataunuu uma mo le faamoemoe pe a fai e tatou te saili o fea e i ai le filemu mo Samoa. Malo faafetai. O tatou i ai lava i le mataupu lea lau susuga i le Taitai po o lau susuga i le Lauli o le Malietoa, aemaise foi tulaga i falepuipui, ia, ma toomaga. O i ai ni fuafuaga foi lele in terms of rehabilitations? E le gata o lea ua e fofola mai auala o le a silasila le faigamalo pe a tulai mai pe faaauau pea e faaitiitia ma taofia ai loa le faiga o nei fualaau ma le gaosiga. Ae peitai ua i ai lava i latou o le atunuu ua matua loloto lava le o i mea nei. E i ai se fuafuaga faalaveai foi lele, silasila i ai aua tulaga pe a faapea e maea taimi faafalepuipui, a o alu foi le faafalepuipui, tulaga foi agai i le soifua maloloina, o fuafua i ai lau susuga i le Taitai aemaise o le faigamalo pe a pale mai. O le toe foi e faafoi le olaga o le tagata i le mea na sau ai. E leai se isi aoaoga sili o le toe faafoi lava i aao o alii ma faipule. O latou uma nei, e tofu lava ma itumalo ma faasinomaga. Ioe. Ua siliga le Tulafono, a lea tou te silasila i ai. O le isi foi faafitauli tele lava lea e tulai mai i le taimi lenei, o latou na faafalepuipuiina i atunuu mamao ae toe faafoi mai i Samoa. Lea ua tatou vaai i ai. O nisi o i latou na, o lea ua amata nei ona malaga i luga, ua avea nei ma faafitauli. E le gata i faalavelave, a ua amata ona sosolo i fualaau faasaina. Aisea? O latou aafiaga na na aafia i atunuu la i fafo. A ua toe faafoi mai i le atunuu. Faafoi mai la i le tatou atunuu, ia ua omai foi toe fai le mea sa fai muamua. I lou la talitonuga, e tele le avanoa e mafai ona tatou fai. Rehabilitation, e le se mea faigata. A o le rehabilitation lava ia a Samoa, o le toe faafoi o le tagata i le mea na sau ai. La e i ai lona aiga, lona faasinomaga, lona nuu, lona itumalo. Aua e sili atu le mamafa o le mana lena o le pule mamalu a alii ma faipule ma ekalesia e fofo ai le tagata lea. Ma e le toe na maselaina, a lea ua tatou vaai i ai. Fesili foi lena na fesili mai ai le isi le isi tusitala na sau mai Tutuila, e tumu le falepuipui o Tutuila ma Manua i tatou tagata. Ia, o le a aumai nei la, a o lea foi e tau fofo atu. A o le tulaga sao lava ia, a amiotonu le vaaiga, puipuiga, leoleoga, aoaoina, e foi le tagata, ua sui. Ae afai lava e le faamaoni, ia o le mea lava e tasi. Na ona tatala mai lava nei tua, palola nei tua, toe loka atu taeao. Aisea? E sili atu le tele o le aoaoga leaga lana na maua mai le rehabilitation, nai lo le aoaoga lelei sa tatau ona mauaina. Ma e tele. Rehabilitation, yes, we can do that. E leai se faafitauli. Ma e tatou te tapa foi tulaga o tatou malo faipaaga, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, e tele le tulaga o le mafai ona omai fesoasoani mai le taimi lenei. Fualaau faasaina is a global problem, issue. Ae o Samoa, o se atunuu laitiiti e vave ma mafai na fofo pe a tutū faatasi, authority e tutū faatasi. Ae a i ai loa Matagaluega e tu faatemeteme ma latou le faamaoni, ia na tuufau lava laia o le mea lea e alu ae se i tatou taunuu se isi taunuuga leaga tatou te le fia oo i ai. Malo faafetai. O lau fesili mulimuli Laauli, masalo o se aso faanoanoa ia oe ma matou uma lava pe a vaai atu ae pau mai se isi o le a tamoe i le faiga palota lea o le a alu nei. O fea e ave i ai lau faamuamua i le 20 lea, aua ou te matau atu, e i ai itumalo e i ai nisi o le 20 o la e tamoe mai toalua. E tatau ona faamuamua le 20 lea i lou finagalo ma le mautinoa tatou te faanoanoa uma lava pe a pau le isi. O le faiga faavae lea i Ataua a le Vaega Faaupufai, o le tagata lea e sau le tofi, e le mafai ona alu se isi la te o. O le faavae lena o le Vaega Faaupufai. A outou silasila mai i le taimi lenei, na pau lava le sui lea ua i ai tagata ua o faatasi, o le sui o Palauli 2, Palauli le Falefa, le o lo o avea nei ma Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, ma o lea foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta. E i ai mafuaaga na ala ai ona mafua ona oo mai sui ia toalua ia Fiu ma Faaoletane i totonu o le Vaega Faaupufai ma avea ai ma sui auai o le Vaega Faaupufai. Ona o le faamoemoe, sa i ai le talitonuga, tulou lava, o le afioga ia Leota, e le toe tulai ona o tulaga o fuafuaga lava ia ma le faamoemoe faapea e le toe tauva. Peitai ane, na toe faaalia manino e Leota e le i ai sana faasilasilaga faapena e le toe tauva. Ae ua maea ai ona faia le filifiliga o nisi o sui ua omai e le itumalo ma momoli mai e avea ma sui o le Vaega Faaupufai i totonu o le Vaega Faaupufai. Ma e le laitiiti le feiloaiga ma le talanoaga ua uma ona ou faaalia manino i le itumalo o Palauli le Falefa, le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Peitai, na omai le itumalo atoa ma momoli mai lava latou e toatolu. E le i taumuaalo foi lau tala na ou fai i le itumalo. Na ou fai atu, silasila le paia o le itumalo, o faiga a le Vaega Faaupufai, e le mafai ona lesitala faatasi se sui o le o lo o saofai i le nofoa, ia ma nisi sui faaopoopo mo le itumalo. Peitai ua tasi moemoe le itumalo e faamalie mai le Vaega Faaupufai, o sui e filifili e latou, e omai uma lava i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ona ou toe fai atu foi lea, finagalo malilie, silasila, o a ni feutagaiga ia ma ni faafitauli foi na tou soa ai le pule i le va o outou ma le Afioga ia Leota, o mataupu lava lena faale-itumalo. A o le faaeaea a le Vaega Faaupufai, ia lea ua outou silasila mai, o le Afioga ia Leota, o le Sui Taitai. A tau i manu le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, o le Sui Taitai, o le Sui Palemia lava lea mo le Faigamalo. Sa faaali le manino ma le talitonuga e i ai le finagalo silasila a le itumalo i le tulaga lea. Peitai o le latou talitonuga, talosaga mai lava le Vaega Faaupufai ina ia aumai pea sui e lua e momoli mai lava i totonu o le Vaega Faaupufai. Ia ma lea na momoli mai lava. O le faanaunautaiga Leiataua e tusa o lau fesili, o le faamoemoe, ia toe foi uma mai matou e toa 30, e toa 20, lea na tulai faatasi i le sailiga o le amiotonu. Ma o le faamoemoe lena le oo mai le taimi lenei, o le matou faanaunautaiga lena. Ma e ua uma foi na faatalanoa, aumai uma le toatolu lea i totonu, ma fai i ai le faatalatalanoaga pe la le tofa ma le faautautaga, ae ave le avanoa i le Afioga ia Leota mo le faamoemoe. Peitai, e lilifa le faaiuga i le faaiuga a le itumalo. Ia, ona faapea mai loa lea o le isi tala, afai loa la tou te le gafataulimaina le mataupu lea ua matou fai atu loa, o le a olo loa la isi sui o le itumalo i isi Vaega Faaupufai. Ia, ua tasi ai loa le finagalo ma matou faapea ifo ma matou malilie uma loa i ai e aofia ai ma le Afioga ia Leota, e omai uma e o i lalo o le Vaega Faaupufai e tasi, ma le talitonuga, po o ai lava, ae tu mai lava le FAST i totonu o le itumalo. A o le faanaunautaiga, ia, ma le faamuamua a le Vaega Faaupufai, o lo o ave i le o lo o avea ma Sui Taitai, le Afioga ia Leota Laki. Faafetai tele Laauli Alemalietoa. Manuia le faiga filifiliga, manuia lau nofoaiga i le isi 5 tausaga. Malo faafetai. Leai, au faafesili lava ia ona tuu atu loa lea o lau susuga e alo tapena aua le faamoemoe o lenei vaiaso, aua ou te iloa o le tatou toe lasi faatalatalanoaga lenei faalauaitele. Ia, ou te iloa foi o le lasi faatalatalanoaga faalauaitele lea a lau susuga, ia ona alo folau loa lea i le faiga palota. Ou te, a o tatou i ai la i le faiga palota, se i aumai se faamaninoga o le manatu lea ua faalemautonu isi. Matou talanoa ma nisi o lea ua faimalaga atu mo le palota i Samoa. Mai Asiata, se i fesili atu i le susuga i le Laauli a le Malietoa, aua 20 tausaga o le Palemene, 10 tausaga ma ona tupu, pe 15 tausaga o avea ma Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai. E iloa sao e se Vaega Faaupufai sau palota e fai? O le fesili lea o le fesili mo tagata palota. Se i aumaiga se talatalaga faamaoniaga o le mataupu lea. E a ou alu ou te palota i le palota lea o le a fai nei, e moi e iloa e le Komiti, iloa e le sui, iloa e le Vaega Faaupufai, pei o i lea e faafefefefe ai isi tagata i pulega a alii ma faipule o isi nuu ia folafola le aki ma le lau ma le faatea o oe ma le faasala. Ae lelei le aumai lava i fofoga o lau susuga i le Taitai. E i ai se faamaoniaga o lea ituaiga mau e iloa e le tagata lau palota? Afai foi e sao, se i talatala mai pe faafefea ona iloa, ae afai e leai, faamanino mai, faamolemole lau susuga i le Taitai. Faafetai Asiata. O le faiga o le palota, e leai ma se isi na te iloa le faaiuga o lau palota. Leai ma se isi. E na o le Atua ma oe ma lau pepa palota. Nei tausaga e tele na ou tapena ai faiga palota i lou tama mo le 40 tausaga. E te fiu e saili, e te le iloa. Pau lava mea e te iloa ai, o uiga o le tagata ia lea e te masalosalo i ai. Ioe. Aemaise lava se tagata na e tigaina ia. Aemaise lava se tagata foi lea na e pologa ia, sau i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Ae uma loa le palota, e vaai atu loa ua amata ona sesega le tino. Amata ona e vaai atu lava ua alu alu la, e iu lava i le mea lena. E iu lava ina e vaai atu ua taoto. E leai se isi na te iloa. Ae ala mai lava i ona foliga ma mea faaali mai ia te oe, e le i palota ia te oe. Ioe, o le tulaga la lena. O mea foi ia lea e, tulou lava, leaga e i ai ia mea e tatau ona tatou puipui ai i pulega mamalu a alii ma faipule. Leaga e i ai tulaga e malu ai le tulaga lea, ae i ai le tulaga e le tatau ai ona malu le tulaga lea. Leaga tatou te puipui i tulaga e i ai tagata e o atu e palota i le agaga mama. E o le palota o le agaga mama, ae ala ona o atu isi o le faaleagamea ia ma le sosofa o le tofa i nuu ma afioaga. Lea na ou fai atu nei lava i le mataupu lea, le Tulafono o nuu ma afioaga. E fai le aiatatau a le tagata, ae i ai foi le aiatatau a le itumalo. Sootai le logatonu po o fea e maua ai le filemu. E le taotaomia le aiatatau a le itumalo i le aiatatau a le tagata, e le taomia foi le aiatatau a le tagata i le itumalo, ae vaai po o fea le mea e fesootai ai le nofo fealofani ma fesootai ai ia aua ne i sopoutu le isi aiatatau i le isi aiatatau. A o le mea e maua ai le filemu, o le mea lena e fai. O lau faafesili la Asiata, e leai se isi na te iloa. Faatoa iloa lava le taunuuga o le tagata, ua iloa foi e i ai le guiltiness i totonu o le tagata, aemaise lava lea e faalata ma le tagata foi lea e sau ia te oe le moni upu ma tala, e sau i i alu i o, alu i i alu i o, alu i i alu i o. Ia ma le tagata la e na te tulai o le faiupu o le nuu po o ai, ae ese le mea alu faatino. O le tulaga la lena, e le mafai lava ona natia, e i ai lava le taimi e faaali ai. A o se upu lea o le iloa o oe, o lou igoa, ma lau palota, ma le mea na e palota i ai. Talu ona ou fai palota mai lenei, e la 50 tausaga i lou taimi, ou te le i maua se faamaoniga o fea na palota i ai lea palota i ai lea. Ae iloa ai tu ma aga ina ua uma le palota, e iloa foi mea e faaali mai. Te i au kau segisegi ua le toe latalata mai. Ia, ma le ituaiga mea lena e faaali mai lava i foliga ina ua uma le faamoemoe, ae leai se isi na te iloa. O lau tali, e le mafai ona iloa e se isi. O le fesili faaiu lea, ia ona avatu lea o le avanoa faaiu foi aua le taualugaina o le polokalame. You have served Tuilaepa well. Not only i talatalaga maiga o lau tautua ma le molimau a le atunuu, molimau foi e na tou galulue faatasi. You have served Fiame so very well. I le silasila mai foi a le atunuu ma le matou vaavaai atu e le gata i lea. Ia, te iloa o se uluai palemia lea toeitiiti lava red carpet uma mea e savali ai. But now, it seems like e le magagao e ke taitai. O le uiga o lau faamatalaga, aga faapea foi lele o nisi taitai faamata e tatau ona be so proud of you. Now it's your time. We can verify, we assure he's a good man. He served us well. E le na ma le laina o le share solo le saunoaga a Fiame na faamatalatala ai lou ou agavaa o au mea, o meaalofa a le Atua ia te oe, e te aumaia faatasi tagata, o lau taitaiga, o lau faaleagaga, o le aganuu a e saunoa, e, you know. Ae a oo loa i le mea lea o le, o le avea o oe ma, ma Palemia, ona oona loa lea. Now, o le fesili ia mo oe, taatia ia o latou finagalo. But do you know a reason why? E i ai se mafuaaga e silafia lava e oe, ia e afua ai ona pei e viivii viivii lau tautua ma mea uma, ae oo loa i le tofi Palemia. E pei e manao foi lele ua lava autafa e te taupai ai, ae a oo loa i le tofi Palemia, e pei e le o ready le auvaega mo oe e te Palemia. Ae e i ai se mafuaaga e mafai ona e faasoa ai? Faamolemole lau susuga Laaulialemalietoa. Faafetai, faafetai Asiata mo le fesili. I lau vaai ma lau tilotilo i upufai o Malo i le tulaga na fofoa ai le faasologa o taitaiga mo le lumanai. Na amata mea nei o Sui Palemia mai ia Vaaeikolone. I le mau, e tatau lava ona faaauau le faigamalo i le tulaga sologa lelei, faaauau lona malosi ma lana galuega faatino. Na ala ai ona filifili le Afioga ia Vaaeikolone e avea ma Palemia, ae Sui Palemia Tofilau Eti Alesana. O le alafua lena na faataatitia i latou na mua i malae i le faatuina o le HRPP. O le talitonuga lena, faasolo uma lava Taitai, Sui Taitai ma faasolo ai lava le folauga i le tulaga faaauau. O se manulauti lelei mo i latou na faavaeina le Vaega Faaupufai. Aua foi e leai se isi e tu faamauga. Faasolo pea le augatupulaga i lea augatupulaga. Ona uma lea ona Palemia o Vaaikolone, tulai mai ia Tofilau Eti Alesana ina ua maea le taimi o Vaaikolone e pei ona silafia. E i ai foi nai faafitauli na tutupu, ae na tauave lava Tofilau o ia sa Sui Palemia. Tulai mai Tofilau Eti Alesana, e le i faigofie le filifiliga o Tuilaepa e avea ma Sui Palemia. Aisea? E laitiiti mamao Tuilaepa i e na mua i malae i totonu o le Vaega Faaupufai, e aafia ai ma lou tama i filifiliga. E ui lava la ina i ai nisi na matutua mamao atu ia Tuilaepa, ae na tasi lava le latou tofa, filifili Tuilaepa. Ona o le faamoemoe, e tatau ona i ai se Sui Palemia. E le i faigofie, leaga sa ou i ai e tele talanoaga, e ao po talanoa. E o atu uma le aumatutua o le matou fale, e le fiafia i le faaiuga a Tofilau. O le a filifili Tuilaepa faatoa alu atu ananafi. Ae tuu latou uma matutua la sa i ai. Patu Afaese, Sifuiva Sione, ia Pule Lameko, Leafa Vitale, Toi Aukuso, Fuimaono Lotomau, le Niuava Magalo, Polata'i Vafosi ma nisi, toatele. E le mananao o le mea la e manao ai le toeaina. Taimi na o malomaloana lona gasegase la e taoto i Nafanua. Ae na tasi moemoe lava le finau a lou tama ma nisi o le aumatutua e fai le mea la e finagalo i ai le taitai. E avea ia Tuilaepa e fai ma sui Palemia. Na fai lava. Iu na oo i le taimi ua afu le gasegase o Tofilau, na faapena foi, e le i faigofie. Ae na taunuu lava ona o le faaaloalo i le tofa lava lenei, o le tagata e sui Palemia, o le tagata lava lena e Palemia. Na fai, taunuu, tauave e Tuilaepa ina ua tuumalo Tofilau. Sau loa ia Tuilaepa. O ai le uluai sui Palemia na tasi i ai le Vaega Faaupufai? Le Afioga i le Laau na Fausia ia Misa Foni. Pe lua, tolu nofoaiga o sui Palemia Misa Foni. Na i ai se taimi na mafai ai ona faapea loa e pasi le polo ia Misa Foni e avea ma Palemia o le atunuu. O le tali, e leai, na ona tatou iloa lelei lava. E matautia foi le story i tua o na mea. Aisea? E le fia alu ese Tuilaepa ma le taitaiga o le atunuu. Uma le Afioga i le Laau na Fausia ia Misa Foni faamavae aloaia lena foi tamalii o le atunuu ma lona foi tomai faataitai na alu ma ia. Uma lena, matou filifili, taimi la lena ua ou ulufale loa i totonu. Matou filifili Fonotoe Lauofo e avea ma Sui Taitai. Na umi? Leai. Uma lava, fai e Tuilaepa le mea e matua tipi motu ai luma o mata o Samoa atoa. O le tagata na Sui Taitai mo ia, o le tagata sili na lalata mo ia. Le a le mea na fai? Na fili lana Kapeneta i le isi nofoaiga, ae le filifilia se Minisita mo Fonotoe. Sau ia Fiame. Ese le tagata na manao Tuilaepa e aumai i totonu e faa-Sui Palemia, sui ia Fonotoe. Le mafai, e le sao lava le tagata lena. Le sao Fonotoe ae matou ia uma faa-Sui Palemia Fiame. Sao Fiame tietie i luga o le Sui Palemia. La la outou vaai i le feagaiga ma le mafutaga a Tuilaepa ma Fiame. E le se mafutaga lelei na faaiu lelei. Aisea? Savali ese Fiame. O le mea lava lea. O le filifiliga a le Vaega Faaupufai, filifili le Sui Palemia, tuu i talaane o le Palemia. Na galulue faatasi? Leai. Le mafai ona fai. E oo lava ina savali ese Fiame. A o le mafuaaga la lena o mea uma ia na tutupu, aisea? E mafua mai lava i le taitaiga. Ia, e le toe fai atu sau tala i lenei taimi ma le mea ua oo i ai upu ma tala ia e saunoa mai ai Tuilaepa ia te au, ma saunoa mai foi le Sao Faapito ia te au. A o taitai uma nei e toalua, e silafia e le Atua lau galuega sa fai. Silafia e le Atua lau galuega na ou sau e faaauau le tautuaina o lou itumalo ina ua gasegase lou tama. Na ou sau ma ou toe tu i tua ma fai le galuega e faaauau le galuega na fauao faupo e Samoa atoa ma le faalagolagomaga ua tasi ai le atunuu i le HRPP. A o lau vaai, ua tele le eseesega o taitaiga. Ia lea la e i ai nei. Taunuu mai ia Fiame, e le i i ai lava se isi na fai ma au vaaiga ina ua ou sau i fafo e faavae le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A si a le tagata na ou mafaufau i ai, o le tagata la e totoe i totonu i o. O ai? O Fiame. Ave i ai lau faamalo. Na te silafia lelei. A o ma i ai foi lava le Vaega Faaupufai le HRPP, ou te fai pea i ai, ia e sauni. Ia e sauni, o oe e tatau ona e tulai tauave le atunuu pe a le a le finagalo o le isi tatou nofoaiga lea o le a loloma nei. Peitai, e le mafai e Tuilaepa ona faamamulu le mea lena o le taitaiga. O le a faafefea la ona fai le atunuu mo le lumanai? O le a faafefea la ona tauave le atunuu mo le lumanai? Ia, lea ua silasila nei i lenei taimi. Ua uma ona fai le tautua mo Tuilaepa. Ua uma ona fai le tautua mo Fiame. A o le filifiliga mo au i le taimi lenei, o le filifiliga a le Vaega Faaupufai. O lea ua ou tulai ai e sauni mo le filifiliga a Samoa, po o ai le isi la o le a taitaia le atunuu. Lau tala ma le faaaloalo, Asiata ma Leiataua, afai o le laua la ituaiga taitai e le mananao e fofoa ma faafailele se isi e sosoo ma laua, o le laua lava lena taitaiga. O laua lena, o laua lena ma le laua auala e taitai ai le atunuu. That is their way of leadership. O le mea lena lea na mafua ona afatia ai le malaga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le taitaiga, e le o le Vaega Faaupufai. Faapena foi la le HRPP. E le o le HRPP, o le taitaiga, it's the leadership. Ua le mafai ona manao e pasi i isi augatupulaga fou o lea ua papale atu mo le lumanai. O lou talitonuga ia Asiata ma Leiataua, o le filifiliga, o le filifiliga a le atunuu. E le se filifiliga tulou lava, e le se filifiliga a le Vaega Faaupufai. E muamua tau i le atunuu le amataga o le tatou mataupu lea o le a tatou o e fai. Filifili e le atunuu le Vaega Faaupufai, ona omai lea o le Vaega Faaupufai, filifili le na te taitaia le Vaega Faaupufai. A o le tiute ma le matafaioi, tatou te lalafo i le Atua e faamanuia ma aumai lona mana e faaauau ai le galuega o le o le a filifili. Ona tulai loa lea o le taitai lea e fai lava le mea lea na fai e tatou matua, e tapena le lumanai. O le a le lumanai? Tapena tupulaga fai mai e taitaia le lumanai. Ia o laua uma e matutua ia te au. O au o le tupulaga fou, o lea ua agai mai mo le taimi lenei, mo le tauaveina o le atunuu. O le taimi lenei, o mea leaga uma lava lea ua tuuai ia te au. 20+ tausaga o Palemia Tuilaepa. Lea ua atoa le nofoaiga a Fiame. A o le vevesi ma le leaga ma upu ia e fai nei i le atunuu, o lea ua tuuai uma mai ia te au. O le a lau mea ua fai? O le a lau mea ua fai Samoa? Ua na o lou taualaga e saili le amiotonu ma lou taualaga e tautua le atunuu ma faamautu mea uma ua uma ona folafola e le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faataunuu e manuia ai le atunuu. A o le a le mea lea ua fai i le taimi lenei? Ua na o le tau o le pua ma lafo. E pei lava o upu e fai atu pea Asiata ma Leiataua, ou te talia mea tiga eseese, ou te inu pea i mea oona. A o le faaiuga o le filifiliga o le taitaiga o Samoa, o la e i aao o Samoa. E le i lava ea lea pei ona saunoa le Akiepikopo. O le matua alofa, faaui le ula. O le matua alofa, tapena le isi tagata lelei mo taeao. Aisea? E tatou te le tuufaamauga. Lea foi ua agai lou, lou olaga, ua 20 ou tausaga i le Palemene. O le a lau mea e tatau ona fai i le taimi lenei? Tapena le isi tagata. Afai e filitagaga ma filifili au e Samoa e fai au ma taitai mo le lumanai, e faapena lau galuega, e tapena ai le isi tagata e sosoo mo le isi augatupulaga ma le isi augatupulaga ma le isi augatupulaga. Ae aua ne i o tatou taofiofi mamau ma tatou faapea ifo, ua na o tatou lava e mafai ona faia nei galuega. E le o ni tagata Samoa, Leiataua ma Asiata, e le o ni tagata le atunuu. E sau le taeao, e tulai mai foi isi tama fanau sili atu nai lo le tatou taimi. A o le mea pito i sili ona taua, ia manuia Samoa ma lana faasologa mo le lumanai. Atai laia ma se leo, leaga lea ua faauma le tatou polokalame. Le faafofoga ma le tapuai mai a Samoa, lafo atu i outou aao. O lo o i ina le tofa ma le faautautaga loloto i si o tatou atunuu. O le a le mea ua iu i ai le filifiliga a le Vaega Faaupufai e fai lou faatauvaa ou te tulai e taitai le faigamalo? Samoa, o le pule na i outou aao. Ae na ona ou tatatuli ma ou talosaga i le loto maualalo ma le agaga o le Atua e foai mai, ia ave lou ola i aoga e le Alii i au feau. Ave ou aso o totoe tautua ai le Malo o Samoa mo se manuia o le tatou atunuu. A o le faaiuga ma le taunuuga o nei mea uma, Asiata ma Leiataua, ia manuia Samoa. E manuia i fea? E manuia i le tatou tutū faatasi, loto gatasi ma le agaga e tasi, e atinae Samoa i so o se vaega. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau susuga i le Laaulialemalietoa le Taitai. Ia, ona ua oo i le tatou taimi ma le siui, o lea foi ua tumu le tatou ofisa i le toatele o i latou e autovaa mai e faatau le tatou mitiafu. Ia, o lea foi e faafofoga maua, ioe, ia le toatele o nisi o le atunuu ua usuai mai i lenei taeao, ia a ua oo foi i le taimi faatulagaina. Ou te iloa foi o lau toe polokalame lea faalauiloa faalauaitele, a o le i alo atu i le faiga palota, ia, ma le tapunia foi o nisi o vaega o faalauiloa ma tulaga. Ia, momoli le faamalo ma le faafetai tele i le tofa sasaa ma le tofa tatala mo Samoa. Ua faafofoga maua, ua faafofoga usi, ua talamatasoo le upega a le tautai i lenei taeao. Ua e sala foi le Atua o Malo ma faamalele le tiamalo nai Ulusuati. Pe o le tala na fai ia Leutogi Tupaitea ma lona tuagane o Lafaitaulupoo. Ia, iteite foi malo, ia, ma mamate malo i le faafofoga a Samoa i lenei taeao. Ia, ua logo foi tino matagi lelei. Ou manao lava e fesili atu le fesili faaiu lea. Leaga o upu a le atunuu o le ala i le pule o le tautua. A talanoa i le tautua o le talaaga lea e faamatala ai lou soifua tautua i le Palemene aemaise foi o aiga, nuu ma ekalesia. Ia ae toe o se aga, ia ona tapena lea o Samoa e fai le filifiliga, le pule lava lea lea e falo soo ma saunoa soo le toatele. Ia o la ua toe i aao o le atunuu e toe faatapena ai le latou faatuatuaga i se Vaega Faaupufai e faaauaua pe omai e taitai le faigamalo. Ia, ua uma le tatou taimi, ae ou te iloa e i ai lava faatoetoeamuli o le ola. Ia, i lau saunoaga e taualuga ai lenei taeao, tatou taape faatasi loa laia lea, ia, aua toe taualumaga ma le faafofoga maua a si o tatou atunuu. Lafo atu, Susuga Laaulialemalietoa. Faafetai Asiata. Ia, ona o le tatou avanoa mulimuli lenei, Samoa o lea ua sina le galu, ua ite foi fanua a lalo, peau sa mataloloa ua fati sisina nei, tatou sunui pea alotaua, Ae tatou ave le faamua i le Atua o Ia tatou te maua ai ao ma iu o Malo. Ua toe o se aga ona tatou taunuu lea i le faiga filifiliga a Samoa mo le isi 5 tausaga. A o le faafetai ma le faamanu e le faaitiitia i le tatou Atua soifua malo, manumalo, ona o lana faatofalaiga o lo o tatou maua ai pea le soifua laulelei, le tatou olaga tuufaasolo. Samoa le atunuu pele, o lau tatalo, ia alofagia e le Atua le tatou faiga filifiliga. Ia i ai le filemu o le Atua i le filifiliga a si o tatou atunuu, ina ia tumau le filemu ma le nofo fealofani i totonu o lau faiga filifiliga i lenei nofoaiga. Ua le toe na ma se laina le tatou mau eseese i upu ma tala, o tu ma aga ma amioga o lea ua faalupe i ala ma faalupe i vao, aua le finauina o se na te taitaia le Malo Samoa mo le lumanai. Ae tau ia ina ou faapoipoi vagana ina ne i sala lau gagana i la outou matau ma le taumafai atu o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e fai so matou ala i Malo i le tautuaina o le atunuu. O le upu tautino, e le atoa so matou tautua, e le atoa foi, e leai se faiva e aunoa ma se maumau. O se upu ma se tala, se tu ma se aga, se matou tautua ua le tautamalii i la outou silasila ma la outou faafofoga, malu ave i fale lo outou finagalo. A o le matou faanaunautaiga, Samoa le atunuu pele, ua matou talosaga atu, aumai la outou faatuatuaga faaauau, e faapei ona outou filifilia ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le Nofoaiga na mavae nei i le 2021. Sa i ai fita ma faigata o le ala. Sa i ai foi faafitauli ma luitau. Peitai, o faafitauli uma e matimati ai ma toe poupou ai lo matou faamoemoe aua le tautuaina o Samoa. O lena ua matou folasia tulaga uma i le taumafai atu i le atinaeina, i le tautuaina, i le faia o tulaga uma e maua ai le manuia o Samoa i ona vaega eseese, tainane le taumafai ina ia maua le filemu ma le nofo fealofani, o lena ua folasia i outou malae. O a mea uma ua matou taumafai i ai, o mea e gata ai le mafai mai le fatu, ina ia atinae Samoa i le mea pito i sili ona manaomia. Lafo atu laia i lau faautautaga oo ma lau faautautaga tatau e te filitagaga ai, aua le faamoemoe o le Nofoaiga fou. A o le matou tautinoga, ua matou sauni, ua matou tapena, ua matou tulivae i le Atua e fesoasoani mai i le faaauauina o le tautua mo Samoa. O le matou tatalo Samoa, lafo maia laia o lau faatuatuaga. O lea ua maea ona folasia sui tauva uma o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i itumalo uma o si o tatou atunuu. E fai mai le fatu mea uma, e fai mai le talitonuga, ina ia manuia ma filemu Samoa mo le lumanai. Ae le mafai, le mafai ona tau mea uma i le manuia pe afai e le tusa ma la outou finagalo ma la outou filifiliga. O le tatalo ma le faamoemoe tatou tuufaatasi, le aufaigaluega totofi a le Atua, taitai uma o Ekalesia Kerisiano i le atunuu, aemaise le paia o fata e fia e malu ai Samoa i le Atua ma Lona finagalo. O le matou talosaga ma le agaga faamaualalo, tatou tulivae faatasi i le anapogi ma le tatalo, ina ia filifili faatasi ma le Atua si o tatou atunuu. Tatou tatalo faatasi ina ia mau pea le toovae e tusa ai ma le faavae papa ua uma ona tapena e o tatou matua, e faavae i le Atua Samoa. Manuia le alofaiva aua foi le tapuaiga mau i o outou faiva alofilima, aua la outou matafaioi o le tatalo ina ia manuia si o tatou atunuu. Paia foi i le Faigamalo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Lau Afioga i le Sui o le Fono o Sui Tofia ma la outou tapuaiga. Lau Susuga i le Malietoa, lau Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese, ia ma lau Afioga i le Papa, tapuai maia ma le manuia. Lau Afioga i le Faamasino Sili, aemaise le ituvai o le Faamasinoga, ia alo i outou faiva manaia, aua la outou matafaioi o le lauliliuina o Tulafono, filemu ai ma saogalemu Samoa. Ia, le paia i lau Afioga i le Palemia tausi o Samoa ma lau Kapeneta, lau Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, Faumuina Mulinuu le Lua, e na o le Atua na te silafia lou loto ma le fatu mo oe, talu na tatou amata le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O a mea ua oo i ai le tatou savaliga ma le tatou feeseeseaiga, tatou tuu mea uma i luma o le Atua. Ou te faamalulu atu foi i lau Afioga, se upu ma se tala ua sala ai le ta mafutaga e ui i le nanau e maua se mafutaga ae le i oo i le faiga palota, ae asuasu atu vai malu i puega. Ma le talitonu, e le solia vasaga ou te tausi pea i le va faafeagai ai, leaga o oe o le tausala o le atunuu. O le sa o matou filifili mai le amataga, e ui ina tatou soe sasia ona o tulaga na tatou le femalamalamaai ma le mau eseese. Alo i luma le tatou faamoemoe, o ou mama na ma le taumafaiga foi a nisi o uso, o lena ua outou malaga faatasi e tapena lena Vaega Faaupufai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e faapena foi se upu ma se tala. Silafia foi e le Atua le ava ma le faaaloalo tele atu. Taimi uma sa tatou faatasi ai ma tautua tuavae mo oe, silafia e le Atua mea uma. Ui o lea, ua mavae na atuvasa, ua taeao fou ma le galusee ua lea ua tatou i ai i lenei augatupulaga. O a foi upu ma tala sa tatou felafoai, futia ua sola ma aso ua alu, tatou maua le loto faamagalo, ae tatou maua le fealofaniai ma le tutu faatasi ina ia alo fiafia Samoa i lana faiga filifiliga. Faapea foi nisi o taitai o nisi o Vaega Faaupufai, aemaise foi latou filifili e o tutoatasi, o mai laia uso e ma tuafafine, tatou omai tatou tutu faatasi ma osi le tatou taulaga i le Atua, ma ave le faatuatuaga ia Samoa, o latou e faia le filifiliga mo tatou. Tasi lava le faafitiga o aleaga, o le tatou finauga ma mea uma o lo o tatou fai, ina ia manuia Samoa, aemaise ai le tatou fetausiai, le filemu ma le fealofani, ma le tatou anava o le va fealoaloai ma le va nonofo e malu ai le atunuu. Le paia e i aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, lafo atu laia i outou aao. La outou faatuatuaga ma la outou faautautaga oo ma la outou filifiliga ia filifili faatasi ma le Atua Samoa atoa. Le tapuai mai a tatou uso i Tutuila ma Manua, le Faigamalo Tutuila ma Manua, lau Afioga i le Kovana Sili, le Lutena Kovana, lau Afioga i le Pelesitene o le Senate, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Maota o Sui, le paia o le Faigamalo, aua Tutuila ma Manua, Sua ma le Vaifanua, Fo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma le Faleagafulu o le Motu, le Tootoo o le Faleula ma le Laau na Amotasi ma upu ia Tutuila ma Manua. Alo mai ia i la outou tapuaiga, o le a alo lenei itu o le tatou aiga i lana faiga filifiliga. Tapuai mai ina ia ulimasao le tatou faamoemoe. Samoa uma o lo o taape i le lalolagi atoa, momoli atu moomooga alofa. Faafetai, faafetai tele i lo outou agalelei ma lo outou alofa tulai o lo o manatua pea pule ae le o faalaeo. Tatou tutu faatasi e amata atu i le aso. Tapena fiafia le faiga filifiliga a Samoa ina ia maua se faaiuga manuia ma se faaiuga tatou te o faatasi ai i luma o le Atua, e osi le tatou taulaga, aua le nofoaiga fou o lo o loloma nei. Manuia lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Manuia lau tapuai mai, manuia fuafuaga uma e amata atu nei seia tatou taunuu i le aso 29 o lenei masina. Momoli le agaga faafetai tele i le tatou televise faasalalau, lau Afioga Leiatau o le Sa, lau Tofa Asiata, lau Afioga Fuimaono Anae, faafetai mo le alaleo. Faafetai le tautuaina o le tatou Vaega Faaupufai. Faafetai la outou tautua mo Samoa, aua faiva alofilima o le logopuialiiga o si o tatou atunuu, aua faiva alofilima Samoa ina ia silafia tala nei ma taeao. Manuteleina le faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi, lenei itula o le taeao. Le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tapena fiafia le tatou faamoemoe. Ua uma ona fai tatou upu ma tala, tatou o ma le talitonu o lo o i ai le Atua i le tatou vaa. Ma le faanaunautaiga e tau i manu mea uma. Manuia le faiga filifiliga a le atunuu, manuia le Samoa aoao, manuia le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Palota mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manuia Samoa. Soifua ma ia manuia. Malo, malo le saunoa. Ia, sausaunoaga lea ia faamanuia ia ona faasifo lea o le ta polokalame lenei ia taeao ma le susuga i le Laaulialemalietoa. Laaulialemalietoa, ia manuia lava lau faiga palota, manuia lau tulai mai, manuia le isi 5 tausaga. Malo faafetai. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua faaee le faiva o le tautai. Sa tofutofu i magavai ma tai e fia, tai loloto, tai faanae o le tai sua, e oo lava i le tai papau. Ua leai lava se vaega e le i asia e le tautai i lenei taeao. A talanoa foi i faiva o manusina, ia sa tofu i tai e tele e faaee le tuasivi. Ia, ua ulu matafolau e i ai le talitonuga mai le faitau 10+ afe lea e watching live. Ese ai foi ma tua atu ina ua toatele nisi o le a toe silamio i le tatou toe faatalanoaga lenei. Ia ua taliga e fialogo le mauga o Lealuga i Salafai. Ia i lau saunoaga, ia ua ooootutu i aai o finagalo ma loto o lenei foi taeao. Matou matamata ma maimoa matau galu e pei o le tala ia Salemuliaga, a o folau le satele, ia, e faamasino lava le atunuu o le filifiliga foi e tuu atu i aao o le atunuu. Ae o lena ua sasaa faaoti le utu a le faimea i lau faafofoga maua Samoa, ua leai lava se mea o toe tuua. E oo foi i fesili, na naunau lava, aua ne i toe afea nisi o vaega ua maea ona asa e isi media ma isi faatalanoaga, ae sui tonu le mata o le niu e se i saili le tulaga faataitai, leaga e le fesiligia pe a sifo manu o le vaiaso fou ma tua o le vaiaso fou le faiga palota ae faaauau le faatuatuaga a le atunuu ma to pule o le lagi i le faatuatua o le Atua Samoa ua tasi, e le fesiligia le taitai. Le ala foi la lea ua ala ai ona lilifa fesili o lenei taeao, se i saili mai le anofale ma le anoliu o le tofa tuutuu loloto a le Susuga i le Laauli a le Malietoa pe a pale e avea ma taitai. Ia o lena la ua outou faafofoga Samoa, me e ave i ai le faamamafa, me e ave i ai le faamuamua, me e ave i ai le faataua. Aso e 100 alaga o faiga faapolokiki i Niu Sila, Ausetalia, oo foi i Amerika, e fesili lava le media taitai i le 100 aso lea muamua. O a suiga tetele, o a faamuamua, lena ua tatala uma mo outou i lenei taeao ona liugalua le faafofoga mai Samoa. E oo foi la i lau alu e te palota, ia alu ma le fiafia, alu ma le olioli, e sese uma lava tala na e faafefefe ai outou fai mai e iloa e le tagata po o ai lava le komiti po o ai lava e iloa uma e oo lava i le Komesina o Faiga Palota, tulou o ia e i ai le power atoa o nei mea, e na te le silafia foi le mea e fai i ai lau ekisi. Ia, manuia ou faiva i lenei taeao lau susuga i le Laauli a le Malietoa, toatele foi e o lea ua autovaa mai, ou te iloa o latou loto o lo o momoli mai lava i lo latou laufofoga fiafia, alofaaga ma faamanuiaga mo lau susuga i le alo atu i le faiga palota ma le faiga filifiliga. Ia, tatou faamavae ia i lenei vaega o le taeao. O manu na, o manu nei, o manu foi tatou te toe feiloai ai. A ua manuia i lou loto Leiataua, faamanuiaga o lea ua topule le susuga i le Laaulialemalietoa mo isi sui a taitai, tulou, aemaise lava le susuga i le Sao, le Afioga i le Sao Faapito. Ina ua aumai ou alau faamanuiaga ma ou alofaaga, ua manatua ai lou loto le mavaega a Taema ma Tilafaiga. Pe feuai o tatua, e tumau lava lo ta fealofani. Tulaga o lenei taeao. Ia, faafetai tele le lototele, a ua manu mea uma, momoli atu a matou alofaaga, soifua ma ia manuia mo lenei taeao. Alofa tele atu Leiataua, alofa tele atu Asiata, manuia o lua faiva. Manuia le tapuai mai a Samoa, soifua ma ia manuia. Alofa tele atu. Ia, ua uma le tatou special lenei taeao ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia, ua leva ona outou taulagia Palemia mo le isi 5 tausaga o le Paeaiga. Ia, sao ai le tala a le faafafine, o ai e ita i lena mea? A ua look forward uma lava foi le toatele. Se i fai se, le suiga lea na tatou naunau i ai. Suiga lea ua leva ona tatou naunau i ai. Yes. Lea la ua faamautu i le taeao lenei. Tatou faigalotu taeao, aemaise faigalotu a Ekalesia eseese ma mafutaga, o le talosiaina o le tatou faiga palota. Lena tonu lava. Aua ne i galo toe faamanatu atu le aso a taeao, a o maua ai nai matou minute. Lea ua tatala le tatou mitiafu. Ioe, e ui lava na pisapisao mai le au faatau mitiafu i lenei taeao, ae o le a le afaina lea. Susu mai ma tala mai aao. 28, 28 D Lambie Drive i i Manukau, o Papa Toetoe na e show atu le address pe a taga, ia a o kusa o Manukau, i Lambie Drive. Ia e te sau ai loa, matou te i lava e uma ma faatau mitiafu ma ma fusiua. Ae o le tatou faigalotu tele i le aso a taeao i le Maota Samoa, ta o le 3 i le afiafi, a i ai, a leai se mea e te alu ai pe leai sau oe lotu afiafi, po o tulaga o le afiafi, susu mai tatou mimusa mo tatou aleaga faatasi, patipatia, faafetai i le Atua ma tapuaia faiva o le faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Tatou uma lava, ta o le 3 i ina le fale o Samoa i Magele. Ia, ae o lenei afiafi, ia, o le a sau oe maitau i le toe saafi a le taitai o le... Ua fai nei ua tulai le tatou faigamalo. Ua i ai le filifiliga a le faigamalo fou. Ua uma le case. Ua uma. Ua uma le case. A outou silasila atu, o le faamamafa atoa, o le a ave i le kiliaina o le gasu tele i totonu o Samoa. E te iloa oe, fesili e ka faia nei ia Laauli, Laauli o le Malietoa, e laki pe a mafai e Tuilaepa ma Fiame ona tali ituaiga fesili ia. E leai se, e uma aega e pei o le kavi'a o le gata. E uma ae ua tatou fusu ai. Tusa e fai atu e tali sa'o mai le fesili. Au vaai nei i mea foi ia le aumai mea o ata malie foi ia le fai mai, fai mai a say sorry le tamaloa, a, e tali e le tamaloa po o le husband and a wife. Fai mai a sese nei le tamaloa, ae a confront foi lele ae say sorry, na o le fai mai lava, e tasi lava sina sisi'o, ii, sorry loa, a, admit loa. Ae a fai atu la le fafine, a, ae kami ai loa, tusa, tusa e admit mai, a ua taei solo ia mea i totonu o le fale. Tusa, a ua faapena uma taliga fesili a le au vaega. Ia. Aua o le tatou naunautaiga aumai uma le vaega lea e toatolu e tatou te talanoa faapenei, ae te fai atu, nofo koe ma faafesili faapea, Kole, ou te le iloa pe faafefea Tuilaepa ma Fiame ona tali ituaiga fesili nei. E pau lava fesili e fiafia ai le vaega lea, lena, o fesili faatamaliiaga e faaleaga. E maua mai? Tusa, tusa e pau lava, tusa a tama la ia e pau lava le fesili e manao mai, ia o ka fai atu lava, o le a sou iloa ia Laauli? O le a sou iloa, tusa e manao na o, na o, E uma ai lava le itula i ina. E uma ai lava. A o se upu lava i ni fuafuaga lautele ma nei mea, a, e pau foi le mea ou te iloa e fiafia tele i ai, e fiafia lava e oo mai ituaiga tali foi lele faapea faa-economist foi lele, inflation, a. Ia, inflation. Ia la tatou oso inflation ma taugata ae faapefea ona sefe mai tupulaga ia ua mamaua mai lalo o auala laupapa. Ma promises foi ia e le mafai ona fai. A fai atu le uiga o le, pei lava ona ou fai atu, e faavae foi lou tamai talitonuga Leiataua, i ma'i afioga a le Atua, e mafua ona safa le fogaeleele ma nuu e le o faapaiaina ma faamamaina mea la e feofeoai solo ai. La e laalaa ai tagata i Le uiga manatua, a, vafa mai, le tala Tusi Paia, afai e faasaga mai e salamo lou nuu ma faasaga mai ia te au, I the Lord will heal their, ae sau le tala, e le muamua heal le tagata ae fai mai, will heal their land. Vaai, o le mea la la e tulai mai ia tatou, e muamua le healing, e moomia le healing, ona omai lea o manuia. Ioe. A, ae le o le manao na o manuia manuia, ia palalasi manuia i luga o le o mea la e matua faaletonu. Sao. Ia na manuia lava lea o e manuia, a o le isi la mea, milionea ai loa ma le au tulei. Ia aua foi la, tusa o la e le o hioliga le land, a la ua fai fale aisa, fale tulei. Matu, ona milionea ai lava laia, o le isi tagata e le i sona mafaufau e tulei nei mea, a leaga la ua fiafia i le tupe maua, oso loa i i e vave. O fiafia e tali lea i le aisa ma le tali lea i le Matagaluega o Leoleo. Aua tasi e eleele e le i hiliga. Yes! Vaai, vaai, o afioga ia, o le faafetai leaga a fua ananafi, toeitiiti lava leai se sui e le i sau aumai ia attributes ia o le Susuga i le Laaulialemalietoa po o nisi o ona faaleagaga. Lea foi na molimauina e le sui faalioli o Lotofaga, Foi ma Puao. O le tulaga foi lele, ioe, o le faaleagaga, e laualuga le tulaga faaleagaga o le Susuga i le Laaulialemalietoa ma lana stands for God. A, o le a la le uiga o lea mea? E tatou te moomia le fai, se o le a le aoga o ngā tulou lava e le faaleaogaina le aufaifaailoga. Ae afai e te ola ona o ou faailoga, maimau lou taimi. Maimau atoa, misi atoa e oe le faavae papa o le soifuaga talitonu i le Atua. Pau lava le mea e te mafaia, pau lava le mea e te faia, o lou taofi o lau vilivili mai o le, o le fai le polokalame. O tagata nei tagata makamaka sole ale kuku Au ke ofo alii i le tou a. E pau lava le mea e fai, maka'u, vaavaai, o le gaoga maka'u lava o le taitai i le Atua, o le taitai poto foi lena. A, e vaai, mai ia Solomona, ia o ai la e faatusatusa ni tofi o, tulou tatou ia la ia tatou, e faatusatusa le atamai o Tuilaepa ia Solomona la e fai mai le Tusi Paia. E faatusatusa le atamai o Fiame ia Solomona. E faatusatusa le atamai o Laauli, o ai uma lava, e faatusatusa uma ia Solomona. Talanoa le Tusi Paia e leai se isi. Faamanuiaga na na ave e leai ma se isi e soso. Ae sauga le faaiuga a le tama na fai, ua ala ai ona leai se isi e soso ma le poto na ia faia. Ole, e le o se faaiuga na fai mai luga o ni faailoga foi ia academic. O lana discretion le pepe. Vaai ai. O le pepe lea na fai ai lana. Ae kava ai mea uma. Vaai tatou i ai. A, o lana faatofalaiga ina ua omai fafine o le fafine Satupaitea ma le fafine Manono, ina ua omai, a, ua taufetuli mai ia Lapepe ia ua, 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 ua maoti le pepe a le isi ona ua, a, na e te silafia le tala. Fai mai loa e a ma le tamaloa mai le naifi, tulou. Ioe, o le a fai le faaiuga. Na fai mai lava le Tusi Paia ona sue ai laia lea e Solomona o lona faailoga na o le Master of Degree and Philosophy and Technology and and Comprehension and na sue ni ngā mea. Na faaaoga mai sona, tulou loia, e leai, aua ne i ave, ioe, leagaina fua le ma, e le i ai lava ma se mea faapena na faasaga i ai Solomona. A na pau lava o le mafaufauga o Solomona ua aumai e le Atua le wisdom. Na na aumai lava o le wisdom fai mai le Atua, e, aapa le sapelu. O le kali o le faafitauli lena, o le sapelu. Ae kufa atu alii suo ma sapelu alii ae tou faifai. Ah, o le mea foi tatou te matau foi i le Tusi Paia, le tele o tupu na o le nofo i le fale ma faatonu, ona o le faaaogaina ma le dedicate-ina o le power e faaaoga ai tagata atamai. Totonu o le FAST, oka le atamai lea i totonu. Lea ou te vaai atu e lelei tele Laauli i le tufaina o le atamai lea. E le tau faia se faailoga pe a iloa faaaoga le atamai o totonu o lau vaega. Pau lava, vaai le saunoaga lea na fai nei, all it needs a leader, a for a leader, na o le uli lava. A, foe uli. Good common sense. A, na le, a la e, a o agakama ia lea e, a, Minisita o Tupe, Minisita, a o CEO, ua laga e le na o Minisita. CEO, o ka ni faailoga la e sau. Ia, la fai mai le fautuaga a le CEO o tupe, agai i le Minisita o Tupe, o tasi lea vaega e tatau ona musumusu atu i le taitai tou te silasila i ai, tatala avanoa o lea e i ai faletupe ia. Vaai! Ia ona sau loa lea o le taitai ia, toatuli ma tatalo i le Atua, aua e faaopoopo, o le mea sili lena. Le Atua e, aumai se faaaliga. Ae ou te le i faia fautuaga a lau vaega popoto, aumai se faaaliga e te confirm ai nei mea. A vaai, oh. E pei la ona fai atu le mea lea na tulai mai ia Solomona, o le sapelu lea na aumai tulou, o le ava e lua le pepe. Tagi loa ma le fafine, a, tagi loa ma le fafine i Savaii. A mai leai. Leaga ou te alofa, leaga ou te lagona o si au tama moi, ae ou te le manao e faaoe loki. Ave ia ma le, a, ave ia ma ia gali. A lea ua moe moe taomia lana pepe a na ua sau faamasasau mai ana mea. Vaai la iloa le iga e Solomona. Oh, leai. O le pepe sao lava. E le o se kola, e le o se pele, a, a o le pepe e tatau ona maua lana 100 i vaiaso taitasi ma masina seia aulia le 3 o ona tausaga. O le uiga o lena tala, o le pepe e faafailele lelei, tausi lelei, ave laia. Vaai la o i ina na mafua ai ona to le Solomona o le tupu poto. Aia i lenei faaiuga. A, ia a lea e 4 i le 5 tausaga e te taukulemoe ai i le suega o lou tikeri ona e sau laia e fai mai o oe e tatau ona e Palemia. Ia, ui o lea, o le a ma o e faatau mitiafu. Susu mai e faatau sou mitiafu. Faaali lou lagolago, aua e te toe pisi mai loa ina ua tulai le FAST ma Palemia Laauli a ua leai ni mitiafu. Ia, ona avea loa lea o oe ma taupou faatamala. Ia, le isi toalima. Le isi, a, toalima pe toafitu. Ae sao ai, sa iloa ma le toeaina i Figa na manao toalua, o le kali o le fa ae fai mai, ae leaga lea fa, ae lima. Mo mea foi ia e faa, a iloa ai la ua feala sao. Ia, ua uma le tatou faatofa ia lenei taeao, se matou se i pue matou aka ma nai fans, aua o isi e mamao e toe foi. Ae susu mai, we're gonna be here 28D Lambie Drive, Papatoetoe. Ia, i nei Manukau, faatau sau mitiafu, Laauli a le Malietoa e auauna mo Samoa. O le isi mitiafu o le FAST supporters, ia po o le logo o le tatou FAST, e te laei ai, ia matua vali mumu lava le lalolagi atoa. Ia, i le lanu foi o le toto o Iesu, a o tapuaia le faiga palota. Manuia lenei taeao, Asiata ma Leiataua ma faatofa atu, soifua ma ia manuia.